Ti nɛy ti nuɔrä ca ba wä mal cäŋ nath. Ti nɛy ti nuɔrä ca ba wä mal cäŋ nath. Ca ba wä mal cäŋ nuɔr. Thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi dee tuɔɔk. Ca ba wä mal cäŋ nuɔr. Thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi dee tuɔɔk. Bɛn ŋɔ nyɛr puɔl wä bol kɔ thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi dee tuɔɔk. Yaŋ cieŋ a puɔt kɔ a duɔɔk thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi dee tuɔɔk. Gua̱a̱r nuɔr mi mar nuɔr. Cieŋ ni yi cieŋ. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ. Tak duny ma nyaŋ kɛ jany jiɛ. Gua̱a̱r nuɔr mi mar nuɔr. Cieŋ ni yi cieŋ nuɔr. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ. Tak duny ma nyaŋ kɛ jany jiɛ. Gua̱a̱r nuɔr mi mar nuɔr. Cieŋ ni yi. Ji̱n wi̱i̱ maar kä nuɔ̱ɔ̱ri mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ bi lɔcdu tɛth ni ciaŋ. Kɛn na cieŋ la naŋ na tëkä mi do̱raar. Ji̱n wi̱i̱ maar kä nuɔ̱ɔ̱ri mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ bi lɔcdu tɛth ni ciaŋ. Kɛn na cieŋ la naŋ na tëkä mi do̱raar. Tekɛ nhök mi naŋ ni na tëkä kɛn a buɔ̱m mi gaŋ ni na cäŋ nyuaar cäŋ cia dual ma yɛn. Tekɛ nhök mi naŋ ni na tëkä kɛn a buɔ̱m mi gaŋ ni na cäŋ nyuaar cäŋ cia da̱k ma yɛn. Gua̱a̱r nuaar wä maar nuaar cäŋ ni cäŋ nuaar. Gua̱a̱r nuaar wä maar nuaar cäŋ ni cäŋ nuaar. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak duny ma nyaŋ kɛ jany jiɛ. Gua̱a̱r nuaar wä maar nuaar, cieŋ ni cieŋ nuaar. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak duny ma nyaŋ kɛ jany jiɛ. Gua̱a̱r nuaar wä maar nuaar, cieŋ ni. Wi̱i̱ ben mi rɔɔdu pal piny, mi wi̱i̱ ŋɛny bi yiëëdu mal jiɛɛn, tak ɔ mɛy ni gaŋ wä cieŋ nuaar. Wi̱i̱ ben bi rɔɔdu pal piny, mi wi̱i̱ ŋɛny bi yiëëdu mal jiɛɛn, tak ɔ mɛy ni gaŋ wä cieŋ nuaar. Tak ɔ kur wä gaŋ wä cieŋ nuaar, kɔn a buɔ̱m wä gaŋ wä cieŋ nuaar. Tak ɔ kur wä gaŋ wä cieŋ nuaar, kɔn a buɔ̱m wä gaŋ wä cieŋ nuaar, gua̱a̱r nuaar wä maar nuaar, cieŋ ni yi cieŋ nuaar. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak duny ma nyaŋ kɛ jany jiɛ. Gua̱a̱r nuaar wä maar nuaar, cieŋ ni cieŋ nuaar. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak duny ma nyaŋ kɛ jany jiɛ. Gua̱a̱r nuaar wä maar nuaar, cieŋ ni. Kumɛ da̱a̱ jɛn gɔakɛ, gɔakɛ lo̱ŋ thilɛ ram cam yio̱o̱kɛ, thilɛ jiɛc thilɛ ram cam yio̱o̱kɛ. Kumɛ da̱a̱ jɛn gɔakɛ, gɔakɛ lo̱ŋ thilɛ ram cam yio̱o̱kɛ, thilɛ jiɛc thilɛ ram cam yio̱o̱kɛ. Thilɛ däm dhi̱i̱ŋ thilɛ ram mac go̱rkɛ, thilɛ cap la nhɔk ti̱i̱ nɛɛkɛ, jɛn ciaŋdan ɛ wen. Thilɛ däm dhi̱i̱ŋ thilɛ ram mac go̱rkɛ, thilɛ cap la nhɔk ti̱i̱ nɛɛkɛ, jɛn ciaŋdan ɛ wen. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy ti te luth, kɛn mi duŋ ti la luth ram mi di̱i̱t, cieŋ mi a kuɛn mi naath a luɔth kɛ diaal, jɛn la wa̱a̱ a kuɛn kɛ thäk. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy ti te luth, kɛn mi duŋ ti la luth ram mi di̱i̱t, cieŋ mi a kuɛn mi naath a luɔth kɛ diaal, jɛn la wa̱a̱ a kuɛn kɛ thäk. Gua̱a̱r ɛ nuɔ̱ɔ̱r wä maar ɛ nuɔ̱ɔ̱r, cieŋ nɛy kɛ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱r. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak duny ma nyaŋ kɛ jany jiɛ. Gua̱a̱r ɛ nuɔ̱ɔ̱r wä maar ɛ nuɔ̱ɔ̱r, cieŋ ni cieŋ nuɔ̱ɔ̱r. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak duny ma nyaŋ kɛ jany jiɛ. Gua̱a̱r ɛ nuɔ̱ɔ̱r wä maar ɛ nuɔ̱ɔ̱r, cieŋ ni. Thank you. Thank you. Malɛ, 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 mi gɔaa thiaŋ, cɛ welcome yɛn diaal kä Naath News Network, ɛn Gai Bul kä Naath News Network, ɛn i̱ cia thiaŋ mal yɛn diaal kiɛ cia bak mal. Sorry, cɛ jany a little bit kɛ music, kun ɛ bɛl play kɛ music is good kɛ ŋi̱eth naath, kɛnɛ lɔc naath all the time. So, ɛn i̱ cia thiaŋ kɛ mal yɛn diaal. All right. So, ban ti good topic tonight. Ram go̱r ben i̱ yɔabɛ ko ɛn liŋ cɛ jɛ pin dɔɔn. Cɛ pin dɔɔn la jɔɔjɛ clear ɛn naan guic jɛ. So mi ti kɛ hard time kudi ben kä Naath News Network yɔ. Bi nööŋ kɛ video call kɛ la through Messenger. Mi ti kɛ hard time ko la tëk ni ti kɛ hard time all the time. Raan a lar di ben kɛ regular Facebook. Bɛ buɔm alɔŋ ko bɛ ben kɛ regular Facebook. Ni mɛ jin official studio kä Naath News Network all the time. Ben a youth. Maybe sometime dɔŋ dee ben kɛ regular Facebook show, but very unlikely at this time, maybe next time. All right. Lɔc na tɛth lɔŋ yɛn diaal. Tɛth lɔc mi di̱i̱t lɔŋ, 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 cia thiaŋ di yɛn diaal. Guäth ni kɔn diaal cieŋ kɔn thi̱n. Ŋäc kɔn kä Sudan nɛ kɔn ka rɛy cuc kä jɛn nhiam ba lak ni ciaŋ. Kɛ duŋ Sudan rɛy bɛ rɔɔdɛ. Alo, rɛy bɛ rɔɔdɛ lɔŋ, so ɛn raan kɛ ŋa̱c kɛ mɛ la go̱r ni ciaŋ wun nɛ bi kɔn nɛ kɔn guil. Bɛ na ruac kɛ go̱r kɛn luɔk ɛn mɛ lɔŋ mɛ dee luɔk raan, it's better than nothing. Very important kɛ wun nɛ bi kɔn nɛ kɔn luɔk. Let me know yɔ mi ci yɛn jɔw liŋ yɔ. Kiɛ liŋ yɛn, it's okay. Share the show. Share show dan. Banɛ show dan, banɛ topic dan talk soon. Ɛn cia thiaŋ mal guäth ni kun diaal kä USA, Canada, Australia, Europe, wuni, Africa, and anywhere gua̱ cieŋ Nuɛr thin, ɛn ca iner kɛ thok nath kɛ thok nɛn diaal. A topic dan dɔŋ ba kɛɛl kɛ rɛw, and then mi nhiam ɛ highlight kɛ ti diaal lat kɛ rɔ̱diɛn kä Nuer land, rik diaal la jekɛ ti kɛɛl a liŋ ni ciaŋ all the time. Kä social media kɛ kɔŋ ak share. Then mi na bum rɔ̱diɛn, that is the state of nature. Human being come and go. Generation mi jɛ ben, cikɛ bi liw kɛl at once, and then bi ram jiɛn kɛ gua̱a̱ cɛ jek jɛ, ci nature jek jɛ bɛ jiɛn jɛ. And then na bum rɔ̱diɛn, rik ti ŋuan cikɛ rɔ dor every time, every month, every year. So that is the, again, the state of nature. Then bi kɔn bum ni rɔ̱dan, ku jɛn gua̱a̱ wä ni dial thin, dap na kɛ liw na. So ci na mɛ bath along ku ɛ jɛn di cirkɛ culture, all right, and death and living ku cieŋi ku ti tekɛ. Alo kɛn dial fɛrkɛ. So enjoy your life and then, yeah, expect the death. Ɛ jɛn wee te na thin wi̱i̱ mɔ. Ku culture kɛn ɛ dial. Anything, ɛmɛ any human being mi daap rɔ. Ya bɛ dhil ben kɛ jɛ ci bɛ leny. Ca gɔl. Kɛ ji̱n ci ruac kɛ jɛ ci ruac bɛ kɛ kui̱dɛ bä ŋuɔ̱t bɛ kɛ ji̱. Ɛ duŋdan kɔn diaal mi ca kɔn bi lɛth kɛ jɛ. Ɛ nature cak naath. Okay, so ɛn thiani ban ruac kɛ topic dɔŋ cia nɛn ca gɔl kɛ thok naath. Ya mi wuri kɔran. Tëëk mi wur kɔr bä. And many more. Mi wur kɔran tëëk mi wur kɔr. Ya topic dɔŋ ci ba kɛl rɔ dɔŋ bi ga rɛw. Kä dɔŋ bi ga diɔk. So before ba kɔn wä topic mɔ, tëë mi ba highlight kä jɛn, kä topic dɔ diɛn bä. Mi ben yɛ break kui̱dɛ is okay. Kɔn community dan kɛ ci ca destroy politic kɛ gua̱a̱ bɛr. Ca destroy politic kɛ gua̱a̱ bɛr. Ti kɔn thin all the time. Mi guici cuni kɔn diaal ti kɔn social media. Jɛn wee guic kɔn ci lɔcdan tɛth jɛ kɔn diaal. Ɛn an ci lɔc tɛth kɛ ta̱a̱ ti kɛ Nuɛri kɛ South Sudan kɛ politic. Ku ci lia̱a̱ cɛ rɔ loc kɔn. Ɛn la rɛ kaŋ duɔth. Alo lia̱a̱ cɛ rɔ loc kɔn. Alo nä kɔr kɔr dan. Kɛ politic ti kɛ South Sudan. Ram kɛl dɔŋ kui̱cɛ politic cɛ mɛn cɛ jek cɛ rɔŋ. Kui̱cɛ kam jɛ kɛ jɛ kunɛ bi ci mani bik bɛkɛ moc kɛ bɔt kiɛ bɛkɛ näk. Cɛ ŋa̱c. As long ji̱ kɛ yio̱o̱ku ji̱n you made it. Kɛ kam kɛ ji̱ kunɛ bi ci mɔr bikɛ näk. Kiɛ bikɛ cieŋ jiɛk. Alo kiɛ bikɛ displace. Nɔmɔ jɛn wee la yuɔth kɛ ɛ system kä politic ti kɔn thin kɛ ciaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n wi̱i̱ diaal tekɛ the so-called independent state ni tɔni wi̱c mi tekɛ bɛr yɛ country. Kɛ wee kɔn mi kɔn human being, ku nature cak na, I don't think that mi ci kɛn jɛ lat kɔn diaal lɛl. Just a idea ku na dhil tekɛ country thuk duel ti guul bakɛ mat kɛɛl. That's it, bɛ kɛ European kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi messed up. That's why wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ stability. Ala wä tini kothin death, fear, ala wä displacement, all the time, 24/7. So wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ ben kɛ di lɔac ca mi di̱i̱t kun in the so-called government wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cikɛ di lɔac ben create even more. That's why ci kɔn ci gui mi te kɛ Nuer community dan. We witness, I mean, we witness it kɛ Nuer community. So di lɔac then the reality and dɔŋ gui kɔn along and mo na lia. Ala wä wee ko bi community ben a ben gua kɛl. Wee ko bi community ben a ben gua kɛl. La wä Nuɛri ben a ben gua kɛl. La bi kɛ dup ti guul. Ala wä mi tëëkɛ any Nuer section mi ci rɔ den dol ko bikɛ tekɛ mal. Ala wä jäl kɛ kɛɛl bikɛ tekɛ meeting. Gua ni jɛn den taath ko näk na rɔdiɛn. Mi dan ŋi̱i̱c jɛ use mal kɛ ci guic gua mi ci tuɔɔk rɛy ji̱ kɛny kɛ Nathir. The best. Ko ci nɛ idi ci dee mi tekɛ meeting mi cɔl kɛn bikɛ ben gua kɛɛl cikɛ mat. Kä ji̱ la ji̱ kɛny kä Nathir. Ji̱ kɛny majority wä. And then wuna kɛ use mal kä. Kɛ nɛ idi ci nɛ gua kɛɛl kɛ nɛ luk rɔdiɛn ti la yiëë. Cikɛ ben nyuur gua kɛɛl, cikɛ mi̱th gua kɛɛl. And then cikɛ Kuoth la tɛ lɔac. Kuoth mi dee kɛ mat. Kɛn thram di conference cɔl mi dee kɛ mat. Whether nɛ di ku riɛk support, kɛ nɛ ku Salva Kiir support. Cikɛ meeting dee min cɔl. Ala bikɛ ben gua kɛɛl, bikɛ rɔ forgive. Thilɛ jɛ. Bim kɛn rɔ, nɛ kɛn rɔdiɛn all the time. So mi ci use mal kä conference la lat kä North America, kä lat kä Australia, and then kä lat kä Europe. Kɔn i̱ diaal te wä wɛ, mɛn ni kɛn kä Africa, lat kä Africa, majority lat gua lat in Ethiopia. And then last year, year and almost 2 years ago, ca lat kä Akobo. So kuɛ beth kä Ethiopia loŋ, gua ci nɛ diaal ku ben thin kɛ dhɔran bä. And then lat jɛ kä West. So mi lar i̱ use mal kɛ for peace. And then cikɛ use ni kɛ kɛ diit kin tekɛ use mal conference kɛ rɔdiɛn la duɔl lɛl every year. Kɛ Nuɛri diaal. Lat jɛ kɛ kui̱ Nuɛri. Ku cɛ nyan kä ni tekɛ mɛc kiɛ politician ni ku bi reunite. Cɛ nyan, cikɛ dee luɔ̱ŋ. Jɛn lia̱a̱ näk rɔ̱diɛn. Plan diɛn kɛ bi rɔ näk bi gɛn gaat dak daak bi kɛn nyɔk näk. Cɛ nyan kɛ bikɛ tekɛ mal, and then ca youth mal kɛn ben kɛ car kɛ nɛ, youth mal kɛ for peace. Ɛ jɛn la lat kɛ conference bɛ July ba lɛl gua kɛ North America, particularly kɛ United States. Ɛn wal. And then bi ji̱ Canada kɛ ji̱ US bikɛ ben am ji̱ rɔ luɔ̱ŋ Europe ben kɛ Australia. Ben kɛ July kɛ city of Omaha. Ba bi lɛl mɛ lat kɛ na thil bi nɛ lɛl guɔn kɛ United States. Kɔn ji̱ North America. But bi kɛn gɛɛr kɛ thurbiɛl kiɛ kor kɛ rɛy nhial kɛ Canada, bikɛ ben kɛ Europe, bikɛ ben kɛ Australia. Mi bi kä Africa bi rɔ luɔ̱ŋ bi bä. Ba lat kä city of Omaha gua ŋuan Nuɛri thin. Jɛn the same thing lat kɛ na thɛr ku bi na tekɛ mal ku kɛn ni kɔn ni dial tekɛ wɛth guɔth mɛ go ni mal ku ci ni rɔ nhɔk. It's just a matter of distance. Mi ti ni kɛ Africa dee ni nyieny cikɛ ni ti yi kɛ wɛ yieth yi guɔth mi. Ku ti lɛ ni kɛ wɛth guɔth mɛ cikɛn gɔw. Mɛ dual kɛ naath ku wi̱i̱ ran pi̱w. Ba ji̱ yieen kɛ ŋäcni ŋuɔ̱t ɣöl mɛ. They look at people talk social media. Bi wä kä media bi ran wä attack ram mi ken yɛn mi jal kɛɛl, ken yɛn mi jek kui̱ni jɛ liŋ yɛ kä social media bi attack ba bi kueth. What about if mi ɛ refugee camp? What about if mi ɛ refugee camp? Di ni ko di ni riam kor kä di na rɔ näk. So ram kɛɛl ba jɛ kä social media jɛ ni work. Bi na moc kɛ riɛ diaal ku ŋi̱i̱c jɛ ca bi pim ku ɛn ku government role mɛ ca luk ni ɣöö ɛŋu tuɔk duɔɔrɔ. La lat ni ɣöö ni result ci raan pim ca thiec ni ɣöö ɛŋu pim raan ci raan moc kɛ buɔt. All this cɛ riɛm de lɔny wi̱i̱ kä jiɛɛl. Ca la thiec ni ɣöö ni kä ji̱n ram ca moc kɛ buɔtdɛ ɛŋu piɛm ji̱ kɛ jɛm ci kɛn lat nɔnɔ. That's why ci na ni tin dɔŋ tin dee raan ko̱r luɔ̱ŋ kɛ duɔl. Ni ci raan ko̱r dee luɔ̱ŋ a jɛn thok dee tey nɛnɛ kɛ naath. All right. So jɛn the reason why ci ni dee mi nyieny bi ruac kä media bi raan kueth thil mi dee guur ji̱ ku ŋa̱c kɛ jɛ bu pɛn kä ɣɔm dee diɛn. Kä Africa a jɛn kulɛ yieth yem. Ku guic yɛ rɔɔdun. Okay. So jɛn kul guic youth mal for peace bi na ba ca naŋ a ciöt Kuoth ku ci na bi lat ca bi lat la nuɔ̱ɔ̱r mɛ dan ku bi na tekɛ meeting bi community bi ben. Param mɛ dɔŋ Kuoth na ba cɔl yɛ dee ben la Kuoth na kɛ ɣän duɔl cua yɔr bɛ col la jiɔn bɛ col pol in. Ca thuɔk kɛ wä keth dɔ̱diɛn cɛ bia keth Nuɛri. So a jɛn condition ni tekɛ kɔ guath mɛ. Okay. Kɔn nɛy tekɛ wɛth. So youth mal kɛ for peace. Ɛ kui̱da bä kɛ kui̱dun yɛn nɛy tekɛ Africa ku dhɔran ni dak. Ku ti lat kɛ politician Nuɛri kui̱ni diaal. Whether yɛn de ji̱n ti rebellion, ti kɛ regime Salva Kiir, ti kɛ ti go bɛy kɛ lɔŋ bɛy liɛŋdiɛn. Kɛ kulɔ näk nɛy kɔ̱kiɛn. Pua̱nykiɛn thämi jɛ kɛn riäŋni kɛn. Nɛy ti kulɔ support ti kɛn li̱wni kɛn. Nakä kɛn nɛ kɛn a kɛ riäŋni kɛn li̱wni ti kɛ both kɛ kui̱diɛn. Cikɛ rɔ unite and then kɛn nɛy ti kɛn moc kɛ both thämi cikɛ rɔ kɛ kui̱diɛn. Ku kɛr kɛ gat guur kɛ dämuɔr kɛ watdu gaatku. You don't care about people duac kɛ mac ti an ya ciöt ɛ töl. So tɔ̱tɔ̱ kɔn diaal mi thilɛ mi cam kɛ dak, min cam kɛ jɛ dak. What do you expect? Bi naar dhil näk, bi naar mac Nuɛr kɛ rɔ̱diɛn. Ci kɛ thuk duël kɔ̱kiɛn kä South Sudan mac naar rɔ̱diɛn. Ku why? Because there is no government in anywhere kä South Sudan. Ɛn raan lät rɔɔdɛ kä. A jɛn wi̱i̱ wi̱i̱ diaal tekɛ kɛ lat a violent. Every city kä South Sudan, everywhere gua̱c ci na thi̱n kä refugee camp, whether Ethiopia, Sudan, Kenya, Uganda, Central Africa, Congo, anywhere gua̱c ci na thi̱n. Wänɛ Tanzania mi ti Nuɛr thi̱n kiɛ ti Junub thi̱n, gak kɛ rɔ̱diɛn. Why? Because there is no government kä South Sudan. Ci ni diaal bin, ci na move out majority, ci na gua̱rä diɛn. So puɔ̱nyɛ lat jɛ nɛ mi ti kɛ conference kiɛ meeting mi ca cɔl kä Wulaŋ, cɛ duɔ liŋ, ca duɔ lat kä Wulaŋ kan video nɛn. Bɛ jan latdä. Ɛŋu kulɛ jiɛk thi̱n kä duɔl Nuɛr kä rɔ̱diɛn? As long thilɛ lia̱a̱ mi näk na rɔ̱diɛn. Duɔl kɛn ɛ lo̱ bikɛ rɔ liŋ. Kɛn ji̱ kɛny dɛ ti kä Wulaŋ. Ŋu kulɛ jiɛk thi̱n? Dee support ni jɛ. Ko jɛn symbol go̱o̱r kɔn. All right. Ɛ jɛn go̱o̱r kɔn puɔ̱ny ni ko bi na tekɛ peace. Cɛ jiɛk gɔaaɛ Nuɛr kä rɔ̱diɛn. All right. Yɛn ɛ diaal yɛn kɛ yɛn ji̱ government. Ku Riɛk support, ku Salva Kiir support. Ci yɛn mal go̱o̱r yɛn ɛ. Ku tëë ni lo̱k ɛn ɛmɔ kä ji̱n part of peace. Mi kuɔl ŋu lo̱k jɛ mɛ kä jɛn go̱r kä cikɛ tekɛ Wulaŋ kɛ wä ni nɛ duɔl kɛ Wulaŋ kɛ wä nɛ kɛ rɔ̱diɛn. It's all about bi na dhil tekɛ liɛŋ kɛ rɔ̱diɛn bi na rɔ nhɔk ŋu jiɛk thin. Kɛ wä yɛn diaal SPLM yɛn diaal. Ɛ jɛn go̱r kɛ cɛ jiɛk gɔaaɛ. Ko bi gaat ni di li̱w bikɛ kɛn. I like that, I support that. Yɛn ɛ kua duŋ mɛ la kɛ Nazareth kua support kɔn diaal kɔn support. We like it. Ko kɛ nɛy in the so-called cɔl kɛ rin politician, they have failed to unite themselves. Bikɛ tekɛ conference. Second de luɔ̱ŋ a läni. Ɛn raan ɛ busy kɛ wee bɛ yio̱w jek kɛ jɛ. Gua̱a̱th mi dee na li̱w thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th bɛ support ko bɛ yio̱w jek. Ko gua̱a̱th mi tekɛ riɛk ni ciaŋ yɛn gua̱a̱th tekɛ yio̱w. Ɛn kul United Nation lɛ guic kä South Sudan UNMISS ni diaal. You have no idea yio̱w tin ku kɛn lɛ jek. Kɛ gaŋdun kɛnɛ kɛ wee pɛy kɛ kɛ you don't even know. A lot of money ko guic kä South Sudan. Anytime dee raan näk, take a disease, so la wä pick a dirty, all this kɛn diaal tɔŋ diaal ca la risky. So bi lat jek ko bi yio̱w ŋuan bi jek iran wecdä diɛn. Cuc ni kɔn, but kɛn ɛ kun cieŋ South Sudan ko nɛnɛ lɛl kɛ United Nation. They making a lot of money kɛ cuɔc dan. Okay. So conference kiɛ meeting ɛ lath kɛn kɛ Wulaŋ gɔaa loŋ ɛn gua̱a̱th mi ci Nuɛr duɔl thi̱n ko bi la wä ci nar näk gɔaa. Is good one. Ku go̱o̱r kɔn jɛn go̱o̱r kɔn. Mi ti kɛ nɛy diaal la kua̱r mi guic commissioner, senior commander, luek kuthni, kua̱r community kɛ kua̱r Nuɛri thuk duël kɔn diaal. A latdiɛn ku bir unite bikɛ nyuur ba cieŋ mir. Dhɔran ca gua̱a̱ kuur. Ku regime ti kä Juba cɛ go̱o̱r dhɔn Nuɛri bɛ tekɛ mal. Cɛ go̱o̱r. Mi guic ji̱ thi̱n ni weekend kɛ regime. Lat ni ca lat ni ŋa̱t i̱ sport ni. Ala wä lat kɛ ni game ni. Dhɔran gua̱a̱th jɛ dɔ̱mac ni ciaŋ. Ca kɔn ruɔ̱c jɛ bɛ kui̱c mɛ. Kɛn gaat Nuɛr kua Nuɛr ni kɛ rɔ̱diɛn. Mi ci mal ɛ ben kɛ wä bi rɔ unite, kɛ wä bi rɔ liŋ gua̱a̱th ni jɛn. Cɛ jiɛk. We have to support that. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. I like it. I support that. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. So mi lat di kä kan diɛn anywhere kä Nuɛr land. Ala bi ji̱ dhuaar bi rɔ liŋ. Commander kiɛn bikɛ ben gua̱a̱th kɛl. Commissioner kiɛn bikɛ ben gua̱a̱th kɛl. Politician kiɛn kɔ̱kiɛn diaal bikɛ ben gua̱a̱th kɛl. Ŋu kul jiɛk thi̱n gɔaa. Yeah, la diɛ campaign ku wuna. Yeah. It's part of campaign and politics. Ben yuɔth na politics bä ku wei wuna unite as Nuɛri. Yuɔth na politics wei wuna unite as Nuɛri. Mi gui jɛ kɛn ɛ iduɔ cɔl latin politics baka jiö no. Meeting mi bana lat nɛnɛ. Ca bä lat kɛ ben, ca bä lat kɛ interest dun yɛn ji̱ SPLM. Ruac kɔn ala ji̱ kɛny kä Wulaŋ kan ti gua̱a̱ŋ. A jɛn wee go̱o̱r kɛn mɔ. Ma Nuɛr cikɛ thuk kä politic. So nɔmɔ a jɛn a latdä wun meeting a lath kä Wulaŋ County is good. Ɛn ran bɛ support. Thin mi jiɛk thin jɛn kɛl. The best. Pɛr kɛ mi lat kɛ Nathir. So bakɛ lɛl kɛ July. Ba tuk kɛ June 30th. Kɛ Omaha walɛ conference bia nɛn ba go live and then ba record. Bi ni ŋuan ben kä Canada, bi ni ŋuan ben kä United States, kä city ni, kä state ni diaal. And then bi ni meet kä Omaha kɛ July, June 30th. Jɛn ba tok jam kɛ Friday. Both of July 2nd, probably like that. So kɛ Sunday. So it's good. Mi kɛ rɔɔd prepare, you need to come. Bi rɔɔd prepare ku ben kä Omaha kɛ July, kɛ June 30th, ba tok kɛ June, kɛ Friday, June 30th, jɛn ba tok jama. Cäŋ jɛn diɔk pay bäkɛl, jɛn ba tok jama. You know, wänɛ kɛ cäŋ rɛw kä pay bärɔw, bä guut Sunday, la dee 3 days. So ba huge conference ku guɔth mi ŋuan a thin. Jɛn di them lat kɛ Nathir ba lat kɛ Omaha. Bɛ ben ni Nuɛr kɛ liw kɛ Midwest, kɛ Western, Southern, kɛ Central, anywhere bikɛ ben thin. So you need to prepare. Ram bɛ Canada, bɛ di Canada bikɛ ben, the coronavirus is no longer in a threat. Canal fin jal, yɛ thil guath, yɛ thok. Bi rɔɔd prepare ku ben kä city of Omaha kɛ June 30th. Cäŋ jɛn diɔk pay bäkɛl jɛn ba tuɔk jɛ mɔ kɛ Friday kɛ thiaŋ jɛn la tuɔk mɔ kɛ run waŋ. Ni run ni la jɛn nhiam bi cop kɛ Thursday. Bi tha̱a̱ŋ nath bikɛ cop kɛ Friday morning. And then bɛ rɔ cu guɔ̱ɔ̱r nɔnɔ. Mɛ ni ŋuan bi ben kɛ Friday, I mean, kɛ Saturday morning, kɛ Saturday night. No, Friday night long. Yɛn ni ŋuan bi ben. And then bɛ run waŋ kɛ Saturday, and then bɛ cu bɛ conference mi di̱i̱t bɛ kula mi di̱i̱t bɛ kula. Wänɛ kɛ Sunday. Be ready, be prepared. Kɛ ni ben conference, Youth Mal conference. Yɛn the same thing lat kɛ na thɛt ba lat kɛ ŋali. Kɛ wä ma very fit kɛ bi kula ŋa̱c. Ba tuk kɛ June 30th on Friday. All right. So mɛ dɔ diɛn ŋu. I think kɛ thok nath ran ŋäcɛ kɔr thok Nuɛri. Bol Col Lual divide du cɛ nyɔk lo jɔk bu ben kɛn rɔ connect jɛn them thing ji̱ tuɔɔk cɛŋ adan. Bi gak raar kulɛ luny jɔk nyɔk kɛ click ɛ link bi kulɛ ben. Okay, so mɛn dɔ̱diɛn jɛn ca gɔr thok nath mi wuri kɔran. Tëëkɛ mi wur kɔɔru. Jɛn topic din jɛn lɔŋ. Mi wur kɔɔr nath kiɛ mi wur kɔɔr ran. Ala wä lɛ rik kɛ piny kɛ bi raan moc kɛ riɛk. Yɛ rat dɔ̱diɛn yɛ nɛ diɔk. Yin kä ruaadu. Mi wur kɔɔr ran ɛmɛ famous quote kä Nuɛri. Ɛ famous thing mi ŋäc kɔn kɔn diaal. Mi wur kɔɔr ran tëëkɛ mi wur kɔɔr. Ɛn liŋ wal kä do̱r diaal. Mi wur kɔɔr nath kiɛ mi wur kɔɔr ran tëëkɛ mi wur kɔɔr. Alo, a very important kä Nuer culture. Ci gɔaa kä bi wur kɔɔr ran kiɛ bi wur kɔɔr nɛn kiɛn. La wä muc kɛ nak problem. Mi ji̱n lɛri jɛ kɛ fɛli. Tëëkɛ mi wur kɔɔr. Mi lɛ di mɔ bɛ wä ben kä ji̱k bɛ ben ja jɔɔdu li bɛ ni gua̱a̱th bɛ ji̱ baŋ bɛ ji̱ baŋ bɛ ji̱ nyɔk knock down. Mi wur kɔɔr ran tëë mi wur kɔɔr. Mi luk duɔ̱ɔ̱r kä raan cu lät kɛ piny ku bi an moc riɛk. Latdɛ kɛ jɔc, latdɛ jɔc bi lat jɛ. Ku mi lät di mi bi raan moc kɛ riɛk kɛ piny. La lunyɛ kä ji̱. Yɛri nyiŋ raan. Nyiŋ wut tin ji̱n kul pieth bikɛ jiɛɛk. Anything mi lät di raan kä mi jiɛɛk bɛ ben kä ji̱ yɔ. Kiɛ run kiɛ mɔl kä kiɛ thar kä jɛ. Gɔaa ni ɣöö nɛnɛ mi duɔl lo̱k raan lä ni jɛ bɛ kula ŋa̱c. Nɛmɛ lo̱k jɛ kä ji̱. Nɛmɛ nhak jɛ kä ji̱. Ku lo̱k duɔl kä jɛ bi lat jɛ bi gak kä jɛ. Before bi kɔn gak kä jɛ bi lat jɛ nɛmɛ lo̱k kä ji̱. Ku ɛ jɛn ta̱a̱ Nuääri mɛ wal. Nuäär ca jɛ lɛ kɛ piny ku bi raan moc kɛ riɛk. La ja lät bɛ lut kɛ piny kɛ duɔ̱ɔ̱r ca kä Nuäär kä 90% ki 99% kä Nuäär culture ca nɔmɔ ca gɔr. Mi wur kɔɔr ran tëëkɛ mi wur kɔɔr. La dee ni wal dɔŋ ni kui̱ guɔ̱ɔ̱ŋ. Ni kɛ tup Nuäär dɔŋ yɛn gɔaa tuɔɔk thin. Ku wa duer. Ku duer mɔ mi jiɛɛk la ni mi jiɛɛk la wä ca guic ram mɔ. Bɛ luny ji̱ muɔl kä. Mi wur kɔɔr ran tëëkɛ mi wur kɔɔr cu wur kɔɔr ran la lä ni jɛ ni mi lokä jɛ. Bi lat jɛ kɛ cäŋ däär. Cɛ gɔaa kɛ wur kɔɔr ran. Ku mi wur kɔɔr ran tëëkɛ mi wur kɔɔr mi lät mɔ bɛ ben kä ji̱ iruun. Cu duɔl lat mi jiɛɛk mi lät kä raan kä la ŋi̱ny ni jɛ bɛ ben kä ji̱. Ku mi la luny kä raan ɣöö di ku kuɛn mi jiɛɛk mi moc ram mɔ kɛ problem. Kiɛ bɛ nyiŋ ram bɛ kɛ yar. A jɛn tɛth lɔcdu kɛ piny. Bia bi raan thiec lɔŋ kɛ i̱ duɔ̱ɔ̱r tëë di cɛ liŋ tëë mɛ nɛnɛ la kɛ lät ji̱n. Bɛ ram dɔ̱ŋ bɛ explain kɛ ji̱ ya ɛn cɛ tekɛ problem ca nyiŋ yal ca nyiŋ kan kiɛ ca nyiŋ yar. Wa kɛ mi jiɛɛk ŋuɛn a ŋun kä tuɔɔk ɛ di kɛ lät jɛn. Ji̱n lät ji̱n kä thiec nɔnɔ. So nɔmɔ bɛ luny kɔɔr ku cɛ gɔaa ku raan lät kä mi jiɛɛk. Kä bi ɛk ce̱tkɛ ci mi ciɛ lät ji̱n. You have to do something mi gɔaa ku bi la raan ku nɛ mi lo̱k jɛ kä ji̱ cɛ gɔaa ku nɛ bi raan lät kä mi jiɛɛk. Kɔn raan bi lat jɛ ni wanɛ kä peth dee bä gaak ji̱ lo̱k ji̱ ci dun a yär bi lat jɛ kin mɛ bɛ lɛl ki bɛ lat kä ji̱. Yɛn a gɔaa. But thuɔk Nuɛr ca pɛl ni ri ŋuan. That's the problem. Ci na tekɛ ciaŋ buny, ci na tekɛ ciaŋ kɔr yɔm diɛni, ci na tekɛ ciaŋ ɛn wi̱ny mi na thin ci kɔn culture ni kɔn dɔk. That's why ci dhɔran cɛ mess up. Cɛ mess up. Ca ka̱ny ni wun nööŋ wi̱i̱ ni gööl wa naŋ kä society kä ta̱a̱ Nuɛri gua̱c kɛ kɛ nɛy ti te rɛɛk ti wi̱c nɛy ti wi̱c kɛ nɛy ti rɛɛk ci kɛn wä kɛɛl. Ji̱ rɛɛ kɛ ji̱ ka̱a̱cni, ji̱ wec kɛ ji̱ thuɔ̱ɔ̱ŋni. Ɛ jɛn thuɔ̱k cɛ lat mi ran ŋa thiaŋ ɛ jɛn te thi̱n thilɛ ciëŋ. Mi ci jiök ben i̱ yio̱o̱ kä dɔ̱ŋ kɛ lat ɛɛk lɔ bä ben i̱ yio̱o̱ bi ban polite. And then kɛ ta̱a̱ wec mëëdan i̱ ya bä ben i̱ yio̱o̱ kɛ cɛ lat mi ran ba ji̱ lip. Kɛ yio̱o̱ thiaŋ ciɛ yio̱o̱ ji̱ kui̱ cieŋ. Ciɛ yio̱o̱ dan kɔn ji̱ keny, ɛn ɛ yio̱o̱ ji̱ kui̱ cieŋ right now. Nɔnɔ ciɛ yio̱o̱ ji̱ kui̱ cieŋ, yio̱o̱ ji̱ keny. Bä ben i̱ yio̱o̱. Kɛ mi ci ran jiök kä ben tiw ni bä ben i̱ yio̱o̱. La wä moc kiɛ moc kɛ pi̱w i̱ yio̱o̱. Which mean da̱ra yio̱o̱ kɛ thiaŋ. Kä kɔn lot ni wä nɛ mi ci thuɔ̱k kɛ math pi̱i̱ ni, moc kɛ pi̱w, moc kɛ pi̱w i̱ yio̱o̱. Cɔl kɔn i̱ yio̱o̱ ku after cɛ thuɔ̱k kɛ math. Kä ji̱ kui̱ cieŋ ɛ yio̱o̱ kɛ thiaŋ. Am I right? So kɛ Nuääri ŋuan kɛ Western kɛn Eastern Nuääri ti kɛ lat ni accent ni kɔn ti kɛn wä kɛɛl. So ti kɔn kɛ ti nyin ŋuan ti ci kɔn kɛ share kä kɔn Nuääri, but jɛn any language, any culture. Mi ku English bi accent ɛn kä UK kɛn United States kä Canada. Completely cikɛ different. Guini Australia kɛn UK wä kɛ kɛɛl, accent in kɛɛl. So Canada kɛn US accent in kɛɛl. You speak again the same English speaking in the same way, but the way they pronounce it cɛ wä kɛɛl. All right. Jɛn ta̱a̱dɛ kä Nuääri, mi wi̱i̱ Western Nuäär, nɔn kɛ, mi bi̱i̱ kä Eastern Nuäär kui̱ mɛ kɛ ji̱ keny, and then ɛ nɔn, ɛ kɛn nɔn kɔn. So ŋuan kɔn jɛn ta̱a̱dɛ ku environment ji̱ wä cieŋ thi̱n, bia wä thiek ni wä kɛn bia wä kuɛn, bia thok, bia wä ciɛɛr, and then bia thok diɛn kan la thok Nuääri, bikɛ thok Nuääri kan la thok diɛn. That's why ti kɔn accent ti kɔn liŋ. Ku accent ɛ wal ti doth kä Western Nuäär. Ku mi kɔn ben East guɔth mɛ accent an ɛ different. So mi ci wä kä loc kä West kä bi kä East, and then sometimes di loc thok. Kä kɛ bä loc kä thok kɛ lar kɛnɛ wɛn kun lat yɛn kɛ majority kɛ liw kɛ diɛn kɛ word. Well, Nuäär ci na assimilate. That's the problem. Nuäär ci na assimilate, ci kɛ diɛn kɛ na assimilate, ci kɛ Anyuak assimilate, ci kɛ Shuluk assimilate, mɛn cayni. Ko jɛn, that is the reality, jɛn dee tɛ. Ɛ thok. Jɛn ta̱a̱ Nuääri, jɛn cɔl kɔn nɛy te na, dhara mara. Ko ti kɔn kɛ humanity mi diɛ lɔŋ. All right, so, nɔmɔ, guan ɣöö nɛnɛ bi kɔn a ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n ɛn topic la dee mi wut kɔran tëëk mi wut kɔr. So a very, very important gun nɛ the issue ni tin la ti ŋa̱c kɛ culture, kɛ ŋa̱c kɛ ɣöö ti nɛ ba bi culture Nuäär bi ŋa̱c. Cɛ guan ɣöö bi ba gaat ba ŋiɛc kɛ ta̱a̱ la tek Nuääri. Kɛ ti kɔn kɛ nyiŋ kɔn ti ca bɛ dee töl ti ba keep bi generation bɛ ben ba kɛ ŋi̱i̱c kɛ ŋuk kɛ dɔŋ bi kɛn lɔ ba̱ny gaatkiɛn. So tin kual cɔl nɛy ti naath min kual cɔl, mi cɔl kɔn nɛy ti naath kɛ jɛ. Ko nɛy diaal kɛ naath why bi kɔn ɔ mik ɛ ram ran. Ko ti kɔn kɛ humanity mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kui̱ jɛ nɛy diaal wala bi̱i̱l di ji̱n ci ji̱n diɛl Nuäär dap ji̱ bi weydun ci ɣöth ro̱l Nuääri. And then ci ji̱n Nuäär ci loc gua̱a̱r diɛn ba nyaar yɛ kuɛn kiɛ bi ci kuɛn kɛ nyɛ Nuääri kɛ ci ku thok Nuäär ci loc jɔk. Bi leadership ba kam ji̱. Ji̱n bia diɛl. Diɛl Nuääri ci ram min dɔ̱ŋ yɛ tuk gua̱n dɔɔndɛ man dɔɔndɛ ikɛ tuk Nuääri diɛl. No. Diɛl Nuääri kɛn ram min dɔ̱ŋ lät nyiŋ wec. Latdɛ luɔk wëë ko̱r, latdɛ ruaacni diaal, anything moc ɛ naath, luɔk ɛ naath. Ram mɔ diɛl. Thil diɛl ɛ diɛn. Diɛl ɛ ram lät nyiŋ wec. Okay? Ɛ jɛn kul guic ɛ ci kɔn na discriminate. Ɛ jɛn kul ɛ ŋuan kɛ kɔn ku ci kɔn thuk duël diaal kɔn nuɛn kä Nuer community. Kɛ ŋu? Kɛ Nuer democracy. Thil human being mi ba beny piny ku wun ɛ nɛ i̱ gua̱n kiɛ puɔ̱nydɛ ca dap ro̱o̱l mɛ kä cɛ ben la Nuääri. La wä cɛ, ca gar, cɛ kuɛɛn, ca nyiɛɛk kuɛɛn, cɛ la ɣöth, cɛ cieŋ thi̱n, ci gua̱n, la ben gua̱n kiɛ gua̱n dɔɔn. How did la nɛn kiɛ Nuäär? Ɛ kun nanɛ nɔmɔ. Puɔ̱ny ram bä bi kɛ la̱th yiër, cɛ ben ro̱o̱l Nuääri, ca Nuäär, cɛ loc dhɔriɛn, wecdiɛn. How they discriminate? Ca go̱r, di gak naath. Cɛ ku thok in diɛl. Ɛn ɛmɛ go̱r ba kam jɛ, go̱r leadership, go̱r ŋu ba kam jɛ. Ɛ diɛl. That's why cɔl kɔn rok nɛy ti naath. Ɛ kɔn wi̱i̱ a mik ko nɛy diaal thiek kɔn. Thilɛ kɛ humanity. Do̱r diaal thiek kɔn thilɛ humanity. Ɛ pa̱ny kiɛn ɛ la ɛ tiak nɛnɛ. Ci bi wi̱i̱ ro̱l bɛr mi lat kɛ thuɔ̱k. Thilɛ thok, thilɛ area Nuɛri di jek lɛ wä ni di ka ni Nuɛri. Thilɛ di jek lɛ Bär. Ɛ di lɛ ŋuɛn diɛn kan wä kɔn kɛɛl kɛ. Ci di jek kɛ Cay. Ci di jek kɛ Culuk. Thilɛ ni wä kui̱ kɛ. Nuɛri kɛ diɛn kan kɛ kɛɛl. Di Nuɛri wi̱c jek, wi̱c ji̱ Yirol Nuɛri. A Yirol kɛ Nuɛri. Okay. So kɛ ni kɔn la, kɔn ni ti na ku ti kɔn kɛ democracy, ti kɔn humanity mi di̱i̱t. All right. Ca ran, ram mi thar Dinka, ca rɔ tɛy. Ram mi thar Bär kɛ kɔn, ca rɔ tɛy. Ram mi thar Cay, ca rɔ tɛy. Kä ŋa̱c kɛ ni jɛ, kä ca bi lar ni ci ɛ Nuɛr, a Nuɛr. O, kuandɔɔŋ ɛ ya mɛn a ni Dinka. Ɛ kuandɔɔŋ ɛ Anyuak. O, kuandɔɔŋ ɛ Culuk. Thil, ŋäc, lät ŋäc kɔn diaal. That's that, gua bi thin, gua bi gudɔŋ thin ca deny, ba bi kä ci deny. Bi lar ɛ kɔra kɔn Dinka ni, ɛ kɔra kɔn Anyuak ni, kɔra kɔn Culuk, kɔn Cay ni, kɔn Buny. Ca tɛy Nuɛr. That's why human being kan kä ta̱a̱dan pɛrɛ kɛ lo̱. A jɛn kulɛ ŋuan kɛ kɔn kɛ ti kɔn ba na cieŋ gɔaa, ca ran mi cieŋ jiɛk. Mɛmɛ na Nuɛri ti kɛ ciaŋ jiɛk, thilɛ kɔn ciaŋ jiɛk. Mɛn ci kɔn mat kɛ nɛy ti ŋuan. Ci kɔn mi jiɛk kum piny. Kä mi tɛr kɔn ko̱r, tɛr kɔn ko̱r ti kɔn cuɔ̱ŋ piny, thil Nuɛr mi tɛr, Nuɛr community, ɛn Nuɛr. Kɛ ta̱a̱ Nuɛr, mi ta̱a̱ Nuɛr, Nuɛr cɛ ko̱r mi thil, mi tɛr kɛ duel thin cɛ tɛr tɛr. Cɛ dee cak ko̱r. Tɛr kɔn ko̱r mi tekɛ cuɔ̱ŋ all the time. Mi la liŋ rɛy din ŋun dɛŋ tɛr ko̱r mi tekɛ cuɔ̱ŋ. Thilɛ Nuɛr cɛ ko̱r mi tekɛ duel thin cɛ tɛr. Tɛr kɔn ko̱r mi ti kɔn cuɔ̱ŋ thin. Ko̱r ti kɔn kɛ ŋuɔ̱t. Ti 90% kɛ democracy system. Ɛ Bol Col Wal cikɛ issue kɛ device. Ponu gɛgɛ, ku log out. Kä la bi power down, la bi power bi lɛl, bi shut down, and then bi kul nyɛ restart. Bi la restart your phone. Device di cɛ rɔ connect, something wrong. Nyɔk kɛ gɔaa. So ci kɔr ti kɔn democracy. Ɛn nyiɛr bɛ kɔn kɔr yom diet ɛn ci kɛn ɛ ben kual. Ala wo ci kɛn bi lɛl kɛ lan mi gui kuɛn bɔŋ ni kiɛn te ci wuro lan te ci kɛn la bi kɛn bɛ experience bi jɛ kɛ nyiŋ kɔn kɛn nyiŋ nɛn kiɛn. And then bi kɛn bi lɛl la wuro ne bi kɛn bi than lɛl kɛ ikɛ nyiŋ kiɛn. No. Ruling kɔr yom diet mi ŋäc is background diɛn. Thilɛ kɛ democracy. They don't have nothing called democracy. Mi ci ran nɛk ba ŋap ni ji̱, nak ni ji̱. Thilɛ kɛ forgive, kɛ nɛn thilɛ forgive yi muɔ̱ɔ̱n. Ti diaal bi kɛn bi jek kɛ Christianity mɛ jɛn ti kɛ cieny ku kɛn diɛn kɛ animal ti human. Christianity jɛn cieny kɔr yom diet. Ɛn bi kɛn te nɛy di go. Ɛ Christianity jɛn cieny kɛ mɔ. Mi kɛn Christianity ben rol kɔr yom diet. Kan ŋa̱c di kɔn ben rol mɛ. Christianity mi kɛn ben rol kɔr yom diet ci kɔn ben rol mɛ. Mɛ dek Europe mɛ yin na Catholic. At the time, ɛ dan thilɛ kɛ humanity, they don't, they have nothing. Nɛy dee pɛy kɛ na, nɛy dee bi North America bi yiɛth piny kɛn Christian dee nak dee caŋ ɛ jiäk kiɛ bi jiɛn ci rɔ moc kɛ wec dee diɛn. Ɛn iɛ ben kä US, iɛ ben kä Canada, iɛ ben Australia. Kɛ nɛy dee caŋ ɛ jiäk. Te thil power. Ci wä bi kɛ nɛy wi̱i̱ cuɔ̱ŋ dɔɔr kɛ buuni kɔ. Dɔ̱ŋ bi nɛy lɛn jiäk thɔŋ. Kɔr yom diɛ thilɛ ciaŋ mi gɔaa. Ɛn tämɛ ci kɛ rɛ bi jɛ kɛ la wur nɛ kɛ peacemaker bi kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n moc kɛ peace. How de guan criminal lɛ na moc kɛ peace? Ɛn gua̱a̱ mi lɛ li̱th moc kɛ peace ti bä naŋ no̱o̱ŋ ni riɛk thi̱n. La mi tekɛ anti democracy la cɔl i̱ wec mi ca no̱o̱ŋ democracy. Ɛmɛn jiɛk kɛ no̱o̱ŋ wi̱c bi kɛn a cɔl i̱ democracy. Guic kɛ Libya cɛ tekɛ peace. Iraq cɛ tekɛ peace. Ca democracy ca nöŋ thin. Do you think democracy mi tekɛ Iraq kɛnɛ Libya? I mean, Sudan ikɛn jɛn ti pɛn kɛ thiɛt. English ruac kɛ ŋa̱t kɛ kɔr yom di ruac kɛ opposite. Opposite ruac jɛ mɔ. Min jiɛŋ jɛn bɛ lar jɛn mi gɔaa. Ben min gɔaa ni jɛn bɛ lar mi jiɛk. Ku lät kɛ interest diɛn, they don't care. Anyway, puɔ̱ny lat jɛn ɛ wun nɛ mi wur kɔran tëëkɛ mi wur kɔr. Cɛ gɔaa ku bi wur kɔn nath all the time. Gɔaa ni mi guici mɔ mi lo̱k kɛ raan bi lat ɛ judge. Mi jiɛɛk mi la dikɛ piny la bi kä ji̱ cä gɔaa. Rik wi̱c muɔ̱ɔ̱n a tini. Mi ci kɔn ku te rik, rik ci ku ŋuan ku ca thuɔk bany piny. Kac a jɛn lat kɛ mɔ. Mi tekɛ kac a jɛn bi ji̱ kɛ ŋuan. Kɛ jɛn gua̱a̱ ci rik diaal thi̱n. Mi tekɛ thuɔk kui̱ ji̱kɛ ɛ less problem. Ɛn tam mi gui̱i̱c na ben na duel gɔr kɛ ca education mi lɛ la very important for sure. Ɛn raan go̱r bɛ gɔr ku bi lan gɔr bɛ jek. So mi gui̱i̱c kɛ liw ku guut cɛ liw na naŋ kɛ content kä di luaac. Ca kac luaac ca dak. Ci te ni tɔt kɛ kac luaac kiɛ muɔc kɛ kuɛɛ ci ni tɔt kɛ ni dɔk kɛ muɔc tɔni. Mi ci nɛy ti ŋuan mi ci community mi ŋuan ni nɛy ni dɔ̱ŋ ca muɔc pɛl. Ɛŋu kula liŋ mi ni ciaŋ kɛ liw na kɛ buɔth kuɛ jɛ thil muɔc. Kuɛ jɛ thil lat. Ci na wi̱i̱ luɔc kɛ wi̱i̱ nɛ bä lat jek kuɛ ta duel gɔ̱rkä. Kuɛ ŋak kɛ gɔ̱rä bɛ lat jek thuk duel gɔ̱rkä. Wi̱i̱ min bä kɔn gɔ̱rä bä lat kul wä jek kuɛ cɛ takɛ dik i̱. And then jɛ kɔn naŋ ni right now. Ci di luɔc cɛ rem ni rɔɔdɛ even more. La dak ni watdu. Forget about nɛy kɔ̱kiɛn ŋäci. Bi lɛɛt nɛy ti bi lɛɛt ji̱ dhuaar. Ci na ru nhɔk. Ti wudi tin ala yio̱w tin ca la kɛn la guiy yɛn la kuoth a tha̱a̱n a. Tɛk yio̱w ni ŋuan da lo di la dee rɛw dee gɔaa. Ɛ lai. Ko kɛ invisible tekɛ jiɛ jiɛ. Ŋäc kɛ ji̱n ti yio̱w dee ki̱th. Ŋäc kɛ ji̱n ti kɛ 20,000 kä bɛn. Think about mi dan ko kɛ invisible. What about visible thing? Law ti kɛ kak mi ciek. Guic kɛ jiɛ di la tek thili kak thili bel. Ti kɛ yɛr in wan guic kɛ visible di la no. Di ŋa̱c kiɛ dee lar bä nɛ thilɛ bel. Ku guic kɛ kɛ na kɛ visible. Ku puɔ̱ny thuk ca deny mi jɔc tɛny. Kac bi lat ku min laari ca guic. A thuɔk bi ŋa ŋa̱c ŋäc ji̱n ɛ kac ŋäc ji̱n. So bi cu lat ni kac ku ca guic. Ku thil ca ŋäc yot ti yuri ka kan. A kiri jɛn system ci kɔn ben right, ci kɔn ben thin today, 21st century. The worst century. Jɛn kulɛ cuc kɛ kɔn ku ca lat cu lo̱k. I̱ bɛ lat wä jɛ ku bä duel gɔr kɛ wun bä wä rɛɛk bä wuth kut wat kä dee ci mi tëk cieŋ. Gat mɛ dan te run wän mɛ dan gat dee na dee nɛ dial wek bi na dhɔr ŋak. Dhɔr nya bi dhɔr nyi muɔɔr dhɔr de muɔɔr nɛ dial thilɛ jɛ. A cäŋ kɛl kɛ jal kiɛ ruɔn kɛl kɛ jal. Dee ri wun dee kam nyin kun de roŋ yɛ diɛn lɛt diɛn te run diɛn te thaar diɛn te kɛ kak. Ɛn tamɛ jɛ thil puɔr wi̱c ni education bä yo̱o̱ jek. Bä kɔn bä duel gɔr bä lɛ yo̱o̱ kulɛ jek kɛ bä lat jek bä yo̱o̱ kulɛ jek. Nɛy diaal dee kɛ duel gɔr kɛn diaal thil wä riɛm thil wä mɛnɛ kɔr yɔm diɛn ci kɛn gɔr kɛn diaal. A tëë nɛy kɛ lɛt. Ci lat ku la guam bi nɛnɛ bi tekɛ nɛnɛ lat government kä Africa. Thil nɛy ni kɛn kɛ lɛt government, they cannot even create jobs. Tin ba kulo lat. Kɛn nɛy ni kɛn gua ko production ni tin ku lɛt tin kä US gua mɛ kä wɛth. A than diɛn mi nɛn mi bi ran mi bi ku gua lɛ ran thin. Ɛ bi kulɛ nɛn gua ŋu ko riŋ thin. Kiɛ manpower ku kɔn lɛ thin ku kɔn yuk lɛ mɛk thin kan kua dɔŋ riɛŋ kɔn. Kɛn riw na thilɛ lɛt kä office. 90% of people thilɛ lɛt kä office. Kɛ dee lar kɛ about 5%. Kɔn ɛ lial te wɛth kiɛ less than 5% lɛt kä office ni. Ni nyi ŋuan lɛt kä manpower production ŋuɔk riŋ wuna ma yiër lɛ nak factory ti bɛc bɛc. Thaani 8, thaani 10, thaani 12. Yɛn lɛt a jɛn mɛ kɔn yio̱w a jɛn mɛ kɛ wɛth guɔth mɛ manpower ca dɛ lɛ kɛ Western country mi bum point bi den bi lat bi dɛ mɛ yio̱w. Manpower ya thin. Ka Africa kɛ nɛy ni kɛn kɛ lɛt government, they cannot even create jobs. Kua lɛ pay mɛn kua lɛ pay kɛ ci kɛn lɛt. Kumi kɛ bi security. And then insecurity di overcome. Di reduce cäŋ ki 100% bi woc. Insecurity di reduce mi ji̱n head of department du la ji̱n head of security. Mi ji̱n governor la du bi let create kɛ state. Insecurity bi improve. Mi lɛ di energy finance kɛn diaal guɔth diaal tɔni. And then ba you manage gɔaa. Nɛy lät kɛn diaal department of kɛp pi̱w. I̱ tiɛk nɛy kɛp pi̱w kual pɛy kun nɛn kɛp kɛn pi̱w. Wal thilɛ pi̱w la bɛ Gambɛl mɛ nɛmɛ da̱ŋ lɔŋ tin a puɔth. Ja pi̱w kual pɛy ŋu kɛ la pi̱w gak. Ɔ nɛy kɛp electricity karab bɛ li̱w. For what reason? Okay. Ɛn bi jɛ duɔ̱c ɛŋa jɛ duɔ̱c ɛŋa. Hello. Anyway, Bol Col Lual ti kɔn issue. Bɛ lath kä music mɛth ɛmɛ gua kapɛ. Banɛ liɛŋ kɛ ŋa̱lɛ. Okay, ci kɔn luny jɔk, cɛ lar jɛ kɛ nyam dan wuri nɛ, lar topic ti ba lat ti ba highlight. Ciɛ kɛl kɛ rɔɔd ba lat dɔ. Bi na ruac kɛ rɛw kiɛ kɛ diɔk kiɛ ŋuan. Kɛ wä tëëk ti ŋuan bɛ highlight. Mi dan ruac jɛ kɛ kui̱ kɛ wuri nɛ, mɛn cɛ gɔr nɛ dɔŋ cia nɛ wuri nɛ mi wur kɔran. Tëëk mi wur kɔr. Kiɛ mi wur yɛn kɔn nath, tëëk mi wur kɔr run bä. Ala wä cu lɛt kɛ piny, very important kɛ Nuɛr. Wee lɛt kɛ cieŋ kɔn Nuɛr, kɔn Nuɛr. Nɛ mɔ be ŋäc, ran ŋäc yɛ. Kɔn i̱ dial dit ŋäc kɔn. Mi wur kɔran. Tëëk mi wur kɔr. A very important kɔn ni ba lat ni new generation kɔn ni. Cu lɛt kɛ piny, imu nyi mɔ riɛk kɛ dämuɔr. Mi jiɛ kä Nuɛr culture. La lunyɛ kɛ ji̱. Rɛw mi tëëk mi lo̱k la dee jɔc, bi la dee ram mɔ ni mi lo̱k ji̱. Cu kɛ piny, kɛ group of people nɛ rɛw wä nhiam. Tëë ram mɔ yɛn kɛ riɛk. No, bɛ luny kä yɛ. Kɛ ku yɛn car kɛɛl. Min cia lɛt kä ram mɔ, bɛ luny kä yɛ mɔl kä. Mi bi ben kä ji̱, ben moc kɛ problem, cu lɛt. Mi tëëk mi cia lo̱k ram mɔ, cua lɛt kɛ piny ku bia moc kɛ problem. Bi yiŋ a jiɛk, lat yɛ jɛ. Bia gaak a jɛ, ki bia ruac kɛ jɛ, nɛ mɛ ci nɛ go̱r kɛ ji̱ ram mi jiɛk, lat yɛ jɛ. Jɛn di gɔaa. Culture Nuɛri. Cua lɛt kɛ piny. Ku kä generation mɛ, lɛt kɛ ŋuak kɛ lat kɔr yɔmdiɛn. Ku ti kɔn ben culture mi jiɛk mi dhɔran bɛ destroy. Ku kɛn generation kual dap rol mɛ. Bɛ buɔ̱m bika less percentage ti bi Nuɛr culture bi kɛn kɛ. A jɛn ku kɔn lɛ guic wun nɛ. Kɔn in dap gaat ti kɔn fail. Kɛ wun banɛ community banɛ establish, which mean ti kɔn community mi ti kɛ wun nɛ, ɛm dɛ ni wun nɛ ba gaat ba pieth thin, ba culture Nuɛr ba pieth thin. So dee gaat kɔn ni nyin ŋuan dee kɛ cieŋ community kä dee bailɛ ni lät kɛn kɛ dee kɛ kuɛɛr. But we fail to do so. Ku ti lät kɔn kɛ failure, therefore ti kɔn community luɔ̱ŋ kɛ establish. So we are the failure. Kɔn partner our God. And then bum nɛ bi ɛn mit kɛ thuɔk. Community mi jɛ fail ti tekɛ wä ci nar liŋ ti kɛ rik ti nyin ŋuan. Fail kɛ ni dit in dɔŋ ku community ti pith. Duec kɔn yio̱w every year. I̱ banɛ mɛ lɛl, i̱ banɛ mɛ lɛl. Thilɛ jɛ la ni kɛ thok nath. We participate kɛ weekend kɛ nonsense topic kɛ nonsense event. Ba yio̱w in wan bakɛ raise for no reason. Ram kɛ luac kɛ yio̱w. Ɛ ciek mi ruet ram mi tëëdi kɛ nɛy ti mɛth. Kɛ kuën ti nyin ŋuan ti lät ba yio̱w in ŋuan ba raise kɛ. Pal kɔn the center point, central point in the community. Pal kɔn. And then bi kɔn wee i̱ community yiëë ŋa̱c yɛr mɔ. Community point tëëkɛ waŋ, tëëkɛ ciök, tëëkɛ ciöt, ŋäc kɔn tëëkɛ ciöt. Jɛlɛ ruacɛ. No. Ɛ kɔn la community tɔn. Community kɛ kɔn. Puɔ̱ny community kɛ kɔn. Thilɛ image community, image dee kɔn. Community mi jiɛk, wi̱i̱ mi yɛr jiɛk ni kɔn cua na cu na ŋuardiɛn. Puɔ̱ny Nuäär community la puɔ̱ny Nuäär community ciɛk. Dee ruac kɛ ji̱, dee ruac kɛ ji̱ mi thiecɛ. Wi̱i̱ mi thiec ni rɔɔd kɛ you are the Nuer community. Puɔ̱ny dee cakɛ ji̱n, cakɛ ɣän, cakɛ kɔn. Ci generation dan cakɛ mɔ, cakɛ ni ti tuɔk Nuäri, we don't know them. Kɛn kɔn pa̱ny kɛn ɛn min ji̱th kɛn, kɛn kɔn liŋ kɛ kan record. Any way, any guam in Nuer mi na pel thin. Fail kɔn in kula Nuɛri ci fail community la puɔ̱ny mi cɔl kɔn kɛ thilɛ image. We are the community. We are the failure. Kɛ wä lɛt kɔn guänh kɔn diaal. Cik relate kɛ any community development. Kɛ nonsense ni kɛ diaal. That's why ci gat kɔn ci kɛ jiɛk kä wɛth math kɛ kuaŋ nɛ kɛ ro diɛn nak ni kɛn ka kä jiɛli kuan ni kɛn pay. Ku tekɛ jiɛli. They are paying police, paying ku kɛn jany ni pay. Ku kɛn city mayor pay. All those people that government pay kɛn ni kɔn gat kɔn diaal tekɛ jiɛl ku kuak lɛ keep. Ni ŋuan ka duel gɔr ku tekɛ lat job kä ŋa̱t kä juvenile court, juvenile area. Kä ŋa̱t ti ka ti kɔn ka ni ŋuan yɛn kɛ. Wa gaŋ ni kɛn. That's why jɛ na thok gɔr. Then bɛ wä kɛ guala na yɛn kɛ thin ba apply and then bɛ lat jek. We fail kä wɛth. Mu rɛc kɔn kä wɛth. We have failed our community ku ti lɛt kɔn kɛ. Kɛ nyiŋ failure. Cikɛ nyiŋ development. Thilɛ achievement ni kɔn la tiɛŋ kɛl. Ci kɔn achievement ni failure. That's why community ci gat kɔn cikɛ jiɛk, cikɛ thuk. Kɔn la cɛr la kɔn. Bol Col Wal cikɛ issue kɛ connection. So device not connected. I don't know. Cɛ kɔn tuɔk ni but cɛ gɔaa. So right now ci ben kɛn ben kɛ ti kɛ back door, which mean cɛn ki nöŋ. Ɛn nu cɛn den nöŋ. Ɛn bi yɔt kɛ video call. Jɛn bia easy. Yɔn kɛ bi yɔt kɛ video call. Jɛn the only way to go. So ɛn ma latdä kɛ ti nyin wan. Ɛ ɣöö bi na ben gua̱a̱ kɛl ci something mi easy. Ɛ difficult. Kä jɛn gɔaa ni jɛn. Ku bi na tekɛ mal, bi na rɔ nhɔk, bɛ mal ben, mal min nɛ ŋu. Ɛ ɣöö tin jiäk ti a lät kä run biakä päl kɛ kui̱ ku mal kul ben cia tekɛ mal. Bi na rɔ päl kä päl kä tin min lo̱k bi päl, min lo̱k ram mi bɛ päl. Ba kul cɔl ci mal ben. Ci mal dee ben kɛ ku piny ma nhɔki. Icie bi päl within your community. Mal bi ku min la lo̱k ni ciaŋ kä lo̱k ram mɔ bi di ram bi di nhɔk. Bɛ yi cu nhɔk. Bɛ lɛt bɛ ku bɛ yi nhɔk. Ku bɛ min lɛt ki ji̱ bɛ päl. At the same time lɛt ki ji̱ bi päl. Bi mal kul ben. A jɛn kul ku jɛ use mal conference kä Nathir is good ku kɛ Nuɛri. Kɔn ji̱ keny kɛ roma 90%. Ki 99%. Ca lɔ lat kä Wulaŋ kɔn ji̱ keny 99%. Ŋu kul jiɛk thin ɔ. Kɛ jɛn a go̱o̱r kɔn mi duɔl kɛ go̱o̱r ni ci na näk. Jɛn the best. Ku kɔn la go̱o̱r ni bi na tek go̱o̱r ni ci na yiëth. Bi na näk rɔ̱diɛn. Kä thil kɔn issue mi dee wula ti kɔn subject a the Nuɛri ban ruac kɛ min näk kɔn ni ŋu. Thil kɔn kam. Wä ben la political way dɔ̱diɛn. Mi ca yɛ moc kɛ cua näk rɔ̱dun. Mi kɛn yɛn guic a bia tek ni tek brain ti cär. What is the point a yɛn kɔn kɛ rɔ̱dan ti kɔn kɛ issue kɔn ka Nuɛri? The answer is no. Kä beni ɛn an ŋäc gua̱ bia thin. Go̱o̱r kɔn mal kam ni kɔn. Kɔn Nuɛri ci kɔn ci keny rɔ. Wänä kä Lɔw kä Fangak wä kä Bentiu. Koot mi näk kɔn ni politic. Mi kɔn politic da̱a̱k kɛn community bi na ben nyuur kä community. Ci mi tuɔɔk na thɛr youth mal conference. Ala ga Nuɛri diaal ci ji̱ keny kɛ rɔ. Ŋu kulɛ jiɛk thin ɔ. Yɛn kua̱r ni kula kua̱r community kɛ ram mi ti kɛ leadership ca ji̱ kuany dhɔrun. Mi ji̱n an luak Kuɔth, mi ji̱n pastor mi tekɛ dɔk ca ji̱ ordain. Don't you know that, don't you think so that you are a leader? Ku kɛ Sunday bi na la luac Kuɔth. Bible bi wul bi luɔc na. Don't you think though that you are a leader? Ram la leader ni ciaŋ la both la nhɔk ni mɛn ti na unite kɛ mal. Bɛ support. Mɛn nɛ kɔn a politic. Mu kɔn politic da̱a̱k kɛn community. Bi nyɛ wan gɔw. Tin ca lat kä Nathir. Wä ni Wulaŋ. Kä Maiwut. Kä Wuror. Kä Akobo. A wä thuk duel kɔn diaal. Banɛ kɛ change ku ban lanɛ Nuer interest. Nuer interest. Ci political interest. Oh, cɛ Gatcol ku ben. Cɛ ku ben Gatcol. Cɛ ku ben kɛ, okay. Nɛmɛ kɔ woc ɛ. Ku ten nɛmɛ thin. So Nuer interest ci political interest. Ɛ interest an kɔn diaal. So ci Bol Col jɛ ben. Ɛni. I think ci lot a jek ci ben kɛ nim dɔ̱diɛn. I think jɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Malɛ. Cä ben kä computer, ca lɔ ɣɔn kɛ computer. Okay, kä cɛ gɔaa din ta, cɛ gɔaa din ta. Thank you. Yeah, let me jot a little bit. Okay. Maybe dɔ̱ŋ ba gɔaa. Okay, jɔw lɔ wan. Ɛ cɛ gɔaa, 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 gɔaa. Gɔaa, gɔaa. Cul rep. It's okay right now. Gɔaa. Tëëdi ci thiaŋ di? Cä thiaŋ mal. Okay, cɛ gɔaa lɔŋ ko ji̱ ben. Tuɔ cɛ. Mal di. Bɛ, cɛ gɔaa lɔŋ, cɛ gɔaa lɔŋ. Gatcol, thank you ko ji̱ ben. Ɛn walɛ ruac kɔn kɛ ti nyin ŋuan ba highlight. Mɛn nhiam, ruac kɔn kɛ wun nɛnɛ mi wur kɔran tëk mi wur kɔr. Kiɛ mi wur yɛn kɔran kɛ piny cia lät jɛ jɔc ni wandɛ. Tëk mi wur kɔrun bä. Nɛmɔ ŋi̱i̱c yɛn wal ɛ duŋ Nuɛr mi di̱i̱t. Kɛn part of the Nuer law kiɛ Nuer culture in di̱i̱t and kiɛ Nuer traditional way lath ŋɔani. Dɔ̱diɛn ɛn rɛwdɛ wun nɛnɛ tëëkɛ conference kiɛ, I mean, meeting mi ca lan kä Wulaŋ. Kɔn ŋuan kɔn ci kɛny kuun nɛ bi na liŋ kiɛ bi na ruac ala ji̱ cieŋ. Tëëkɛ nɛ di kuoth look i nɛmɛ i politic, what kind of politic? I don't know what are they talking about. Ŋu kulɛ jiɛk thin kä jɛn go̱o̱r kɔn ci mɛ lɛl kä ŋa̱t kä Nathir. Mi ca wä tuɔɔk kä Wulaŋ bä ci na wä duɔl ci na nyuur gua̱k kɛ right now a ji̱ kɛny. Ŋu kulɛ jiɛk thin kä bɛ ti ji̱ ŋuan bɛ kɛ prevent kɛ bikɛ happen. Mi ruac nath ni ciaŋ la rik tin dɔ̱ŋ ti lo̱c ni nath la ka woc ɛ mɛth cäŋ ki 100%. So a jɛn wɛy la bä kɛ mal. A jɛn go̱o̱r kɔn puɔ̱ny ni kɛn idan lo̱k rɔ mi ci kɛn min gua̱k kɛ lo̱k cɔl kɛn cul na duɔl. Ŋu kulɛ jiɛk thin kä jɛn go̱o̱r kɔn bi nuɔ̱ɔ̱r ti mal kam ni kiɛn. Banɛ politic da̱a̱k kɛnɛ community ŋäc kɔn tɛn i̱ gula go̱o̱r nɛnɛ ba meeting cɔl ti ba politicize. We knew that, but ku mi gua ca bɛ kɛ one time, one step at a time. Ɛ ɣöö bi na ju ben, bi na ju gɔw kɛn diaal ca bɛ kɛ first meeting nhiam dee lat kɛ wun nɛ guɛcɛ cɛ ca politicize. And then the second meeting dee guɛc bɛ dɔŋ ca politicize a little bit. No. Until ci na cop kä wun nɛ bi na du luäk mɛth, bi na respect, ba ran respect ba ca bi lat jɛ 100% ku luk ji̱. Ba lan ni wee mɔ topic mɛ yɛn kiɛ mɛ la diɛn mɔ kui̱ ni cim ca ci politic di thin. Ŋu ci can ca nɔl nɔ ni kɛ wee mɛ ku ni go̱o̱r kɔn ni ba rɔ dan nhɔk kɛ ni mɔ Nuɛr community kɛ ni mɔ ji̱ kɛny. So wee jɛ ɛn mɛ ca lat kä Wulaŋ. I support that. Gɔaa kɛ bikɛ jal kɛɛl kɛn gaat ji̱ kɛny. Kɛ wut nɛ bikɛ riɛk mi dee ben run bi kɛn a prevent kɛ ba happen. Kɛ cin dik ti nyin ŋuan ti kɛ tuɔɔk dhor dhɔran kɔn ji̱ kɛny. Cin na nyieny kä Maiwut, kä Luŋ Cuk, kä Nathir, kä Wulaŋ. Kä ni kɔn da̱ŋ ŋuan. Ci na näk thin for no reason. Mi ci youth mal kɛ ben kɛ plan ku nɛ ben Nuɛɛri tekɛ mal ki bi ji̱ kɛny tekɛ mal. Ŋu kulɛ jiɛk thin kä jɛn go̱r kɔn. Mëë cikɛ nyuur gua̱a̱k kɛɛl ɛ bikɛ wiɛ kɛn kɛn jɛ kɛc. Nɛ ri kɛn ɛ kam ni kiɛn kani. Kɛn kan na mɛt lith baŋ for no reason kɛ politics mi thil ciök. I think diɛ wä jɛ kɛ ti kɛ kiɛn dɔŋ di add kɛn kä dhar wä di man lat lɛ topic tɔni. So min ci kɔn nɛn kä Wulaŋ cɛ jiɛk mɛ gɔaa. Kɛn wun ni mi wur kɔran tëk mi wur kɔr cu wur kɔran kɛ piny, but lat lɛ ni jɛ bɛ ku la ŋac. Cu an mi lɛ di kɛ lulut kɛ piny la luny ŋä ji̱ ca jɔw di bɔ mi ci thok ko ci lat bɛ nyɔk ka jɔw di bɛ nyɔk ɣam piny, bɛ nyɔk ɣɔk piny. Any welcome Bol Col wa. Jɔw di la wee late kɛ Ya jɔwdu cärɛ mi tëëkɛ talpon dɔ̱diɛn mi ci lɛp. Oh. I don't know. So mini ruac, mi ruac ita ji̱n clear gɔaa. Okay. Rɔ ka mute, maybe better mute. Gɔaa Ga̱a̱c Bol, mini rɔ mute. Ruac in ci lat, topic mi gɔaa lɔŋ ci nööŋ walɛ. Ɣöö kɔn cuana nyier ni puɔ̱ny ran. Lamna nyier ni mi lɛ ran. Raan mi cɛ ben tëëkɛ mi lätdɛ kä mi gɔaa cuanɛ nyier inɛnɛ mi cɛ mi jiäk mi cɛ kɔn lat mi tëëkɛ mi gɔaa mi cɛ lat gɔaa banɛ nhɔk ni. Tämɛ go̱o̱rɛ ɣöö bɛ kɔn woc, bɛ kɔn moc kɛ cia nyiri mi ci kɔn gui̱cni min lɛ raan lɛ kɔn nyier puɔ̱ny ran. Ɛŋu la duerɔ mi tëëkɛ ram mi ciɛ lar i̱ bɛ mal nööŋ kä Wulaŋ dhɔriɛn mi ɛ gat Wulaŋ. Ɛŋu jiäk thi̱n ɛ ɣöö derɛ na rol kä derɛ kä lar ɛ ɣöö banɛ tekɛ. Mëëdan ëë ci politician mëë cikɛ kɔn luɔk kä Wulaŋ. Then ci nɛy ti ŋuan a lar ɣöö mëë gak kɛn ni ɣöö nɛnɛ tëë nɛy kɔ̱kiɛn ti ci wä. Gat Col, ɔ, cɛ rɔ mute. Gat Col ci ŋa̱t rɔ gɛk jɛ. Mi, okay, ci gɔaa ta, ci luny jɔk. Gɔaa. Amäni mëëdan ëë ci gat Wulaŋ mëë cikɛ wä kä ci na wä gaa kɔɔriɛn. Ci rɔ thili bi, thili thurɛ ta, thili picture. Thili picture right now, ci rɔ ci turn off wala ŋu? Oh, let me check it. I don't know. Yeah, cɛ rɔ turn off somewhere. Rɛni. Almuhim a ruacɛ. Rɛni, rɛni, it's okay. Ci nɛy ti nyin ŋuan a guic ɛn ɣöö nɛnɛ gaat ti kɔn, sin ti kɔn. I̱ dɔ̱ŋ tëëkɛ mi ci kɛn a wä lat kä Wulaŋ ɛ jɛn i̱ nyieeny kɛ ji̱ Wulaŋ. Ɛn täämɛ mi tëë rat i̱diɛn mi ci wä kä go̱o̱r ni ɣöö bi ji̱ Wulaŋ rɔɔdiɛn rol kɛ ko̱r ëë ci nyieeny kɛ ɛŋu jiäk thi̱n. Dee lo̱ŋ ni ɣöö ɛŋu ci wä ni gat ɣöth mayɔ kä gat ɣöth mayɔ gat Wulaŋ kiɛ dee lo̱ŋ ni ɣöö ci wä ni ram mi tekɛ position kä kumɛ. Ciɛ jɛn lo̱k kɔn, lo̱k kɔn ni ti kɔ̱kiɛn ci kɔn lo̱k ni ɣöö mi tëëkɛ raandan mi ciɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ ba mal lat dhɔran ci kɔn dee lo̱k. Wee run cä ruac kɛ raan kä Jubɛ mi wut wek dhɔaara cɛ lar ɣöö kɔn gat i̱ cieŋ waŋ i̱ nɛy duɔl. Ci nɛy lar ɣöö nɛnɛ gaarɛ aŋu ci kɔn rɔɔdan liŋ ɛ jɔmɔ kɔn banɛ cuɔ̱ŋ ala cieŋ waŋ wuɔcnɛ IO, wuɔcnɛ IG, wuɔcnɛ any party. Kɛ ɣöö banɛ riɛk ni te dhɔran banɛ kɛ wä luäŋ kɛ ɣöö banɛ kɛ lat banɛ nɛ kɔn ci li̱w bakɛ col kä ba kam tiɛn bakɛ wä rial kɛ banɛ wä dhori kɔn kɔn rial. Nɛy tin la party diɛn tëë nɛy tin party diɛn la ruac kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn cakɛ jiön na mɛ yɛn a ji̱ dee kɛ yɛ mɛ yɛn yɛn a. Ɛn täämɛ bikɛ wä kɔn ni̱n da̱ŋ rɛw ni̱n da̱ŋ diɔ̱k ala cieŋ waŋ. Jiäk ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö bikɛ cieŋ waŋ kɛn kɛ wä col. The same jɛn lat kɛ kä Wulaŋ, mi lat kɛ kä Wulaŋ, mi dɔ̱ŋ daa duer thi̱n dee ra ɣöö nɛnɛ. Mi ka̱n ŋuɛ̈tni tëë nööŋ mal, mi ka̱n kɛ lar ɣöö wanɛ kä Wulaŋ. Ɛ jɛn in daa duer kɛn duer bɔ derɛ tek kä kɛn bɔ kɛn kärɔɔdiɛn kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cikɛ rɔɔdiɛn liŋ. Cɛ dee tek kä ji̱ kumɛ. Ji̱ kumɛ cɛ jɔɔc cikɛ wä agɔaa kɛn kɛ bi̱i̱ pa̱a̱t kädiɛn la ɛŋu cäk thi̱n ɔ cikɛ wä la gaat Wulaŋ. Nɔmɔ ga̱a̱c ɣän guɛc jɛ ruac mi gɔaa thil mi jiɛk wi̱cdɛ thi̱n. Kui̱ nyir raan. Ji̱n nyir ni min jiɛk la raan mi la raan mi gɔaa biɛ guic ɛn ɣöö mi gɔaa kɛ dhɔran kä mi jiɛk biɛ guic ɛn ɣöö mi jiɛk kɛ dhɔran. I̱ ŋut dee gat ɣöth mac wä, i̱ ŋut dee ŋa wä, kä ŋut ci gat ɣöth mac dee wä, kä gat ɣöth mac ɛ gat Wulaŋ. Kɔn cuanɛ nɔni ɣöö i̱ ŋak i̱ tëë kä IG, mi raan IG mi leni duŋ dhɔran mi gɔaa dee kɔn lo̱k. Mëë canɛ duɔth thi̱n ɛn ɣa̱c ɣöö canɛ rɔɔdan lɔ liŋ. Mi lo̱k kɔn ɛ kɔ̱kiɛn dee ben ɛ ɣöö dee kɔn mi luek. Ken kɔn lɔ gak. Nuɛɛri ma näk kɛ rɔɔdiɛn ɔ tëëkɛ ja̱ŋ te rɛydiɛn. Cakɛ dee lueek ɛ ram mi dɔ̱diɛn. Mi tëë gaat kɔn di di̱t di ciɛ lar ciaŋ ɛmɛ jiäk ɛ na liŋ rɔɔdiɛn ɛ jɛn bi ciaŋ gɔaa. Ni ɛn kɔn mi ci kɔn liŋ rɔɔdan ɛ ɣöö di ɣöö ya kɔn jiök ci gaat di kun i̱ di̱t ci kɛ nɛy ti jiäk. Duun rɔ kulɛ wä liŋ ni. Ɣa̱c Bol mi jiök i̱ ji̱ guur yɛ ram mi jiäk cuc a liŋ i̱ bɛ liŋ ni gua̱a̱r dee kɔn rɔ liŋ. Ciɛ dee ŋa̱c ɣän i̱ tëë mi göörä bä yath dhɔrun. Ɛn ram la wee ci gaat kɔn in di̱t dee ben ɔ a bi raan kɔn ya liŋ ni mi bee bä lat mi jiɛɛk ɛ jɛn biɛ lat. Ɛŋu cikɛ dee ben ɔ kä wecdiɛn kä dhɔriɛn. Ɛn ram mi la muam ma lat ɔ ɛ jɛn ram min jɔc ɛn ɣöö jɛn go̱o̱r ɣöö bɛ na naŋ nikä. Bi na ji̱ wec mi. Ji̱ keny di te kɛɛl kɛ kumɛ tɔ bakɛ cɔl i̱di cakɛ bi cɔl i̱ ji̱ keny. Bakɛ cɔl i̱di. Kä kɔn ji̱ keny di te raar i̱ bä ba kɔn cɔl i̱ ŋa̱a̱ni. Ci kɔn i̱ ji̱ keny. Ɛŋa leny ŋa kɛ ji̱ keny. A kɔn lat kɔn i̱ ɣöö liɛŋ ni rɔ. Nhɔaŋ ni rɔ. A ram a tekä pa̱a̱t i̱dɛ. Lat ni ruac Kuɔth kɛɛl. Lat ni ruac da̱a̱ wec kɛɛl. Mi wee ruac kumɛ wël kä kumɛ du kä pa̱a̱t i̱du. Biɛ wä support. Kä ji̱n ŋu ciɛ la ɣɔn a wi̱i̱ kä Jubɛ bi kɛ la wä ri̱t wer kä Jubɛ mi bi wä ruac kɛ kɛn ji̱ kɛny kɔn bi kɛn a lo̱k kä Cubɔ. Mi ti kɛ mi ŋäc ji̱ wä lat kɛ wä lä ni kɛ mi ŋäc mɔ ma dee gɔaa kɛ ji̱ kɛny kä Jubɛ wer ca i̱ bi pec. Mi thil i̱ duɔ̱ɔ̱r cu nɛy di tekɛ duɔ̱ɔ̱r ɣɔn ɣöö dee nɛɛkiɛn dee kɛn kɛ la duɔ̱ɔ̱r cukɛ nyier bi kɛ wä kui̱ bikɛ ŋu nɔmɔ cä rɔ lo̱k. Ni walɛ ji̱ ram mi la kueth raan ji̱ keny mi di̱i̱t ɔ ŋi̱ny ni ji̱n gua̱n tɛɛra. Mëë ci dueer cɛ dueer kä dɔ̱ŋ dee mi gɔaa dee ben lɛ nyɔk kenɛ dueer kä kärɔ̱ bä mɛni kɔn bä tëë ti ci lɔ dueer kä kɔn bä kɔn nɛy ti ci duɔ̱ɔ̱r. Ci mëë pan wanɛ kä mɔ ruɔ̱n ɔ. Ɛŋu bi kɔn liŋ rɔɔdan ɔ jɛn banɛ nööŋ ci gaat kɔn mi gɔaa ci kɛn ɛ tok. Cikɛ mal naŋ go̱o̱ri kɔn. Ci ŋa̱ rɔɔdiɛn wä liŋ nɛy te rɛɛk kɛnɛ nɛy te dee wec cikɛ te kɛɛl. Ɛŋu kulɛ jiääk ɔ. Ni kɔn ji̱ kɔn dee puc ɛ wä mal wecdan wi̱i̱ nööŋ gaat ti nyin tiɛni. Cäŋ a pastor ti thilɛ pastor ti wä. Kä kɔn nɛy dee te kä America. Thilɛ elder mi ci wä. Thilɛ diket mi ci wä. Gaat kɔn in cu kulɛ wä bikɛ mal naŋ dhɔran. Cikɛ jäl kɛɛl kä Kuoth dee jiɛk. Dee kɔn lɛ wä la ni ti kɔ̱kiɛn. Ɣän ca agree kɛ nɛy ti ci wä i̱ bikɛ na cual dhɔriɛn kä Wulaŋ kɛ wä bikɛ mal wä lat kä Wulaŋ. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Ji̱n bä mi go̱o̱ri ɛ bi na wä dhɔrun mi tëë dhɔrun mi ka̱n ni jek ni raar jiökni ji̱ Kuɔth i̱ bia. Bä yɛ wä nyuɔɔr bia wä pal dhɔra bi na wä pal dhɔrun. Mi jɛn in go̱o̱ri. A jɛ ruacdan ɛmɔ. Yeah. Thank you. Yeah. Ci kɔn bä jiany ɛlɔ̱ŋ walɛ. Kä wen nɛ, yeah, tëëkɛ mɛ wä lɛl very soon. So, gat col nɛ mɛ ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä ɛn ɣöö kɛnɛ diaal kɛnɛ ti go̱r kuɛn mal support. A jɛn tuk mal kɛ mɛn go̱r yɛn. Kä mal kam nan kärɔ. A jɛn bi mi ti diaal kulɛ gɔw mi kɛn kɔn te mal kam ni kɔn. And then bi kɔn continue nɛ kɔrɔ dan. Mi ci ni wä te mal kam ni kiɛn. Ŋa ciɛ lɛ yɔt kä. Anyway, gat col diɛw jɛ ci ŋa̱t rɔ gɛk. Let me bring you back. Ɛn ci luny jɔk, but video cɛ rɔ gɛk bä ruac muth ko ŋa̱c yɛn wän. It's okay. Ɛn tɔmɛ, mɛ lat kɛ wun nɛ mi ci kɔn tekɛ mal kam ni kɔn, kɔn ji̱ Kɛny kiɛ anywhere in the Nuer section. Ɛn gua̱th kɔn diaal rɛy Lɔɔk, rɛy ji̱ Pan Gak, rɛy Bentiu. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɔn. Ko mac cɛ kɔn tuɔ̱ŋ ro̱o̱dan for no reason. So community kɛnɛ politic go̱o̱l. Mi ci na wä kɛ name of community ciɛ politic. And then banɛ yɛ support. Ko jɛn ɛ ku kɔn ɛ go̱o̱r. Mëë ca lat conference lat kä Nathɛr use mal conference. And then ci nɛ yi ŋuan cikɛ tekɛ change. Ci nɛ yi ŋuan cikɛ tekɛ change kä jɛn kual go̱r ko bi mal ben dhɔran kɔn Nuɛri. Kamdan koro thilɛ kɔn issue. Min moc kɔn kɛ problem politic. Ko thil ruac, ko ci na ruac. La na the moc kɛ, la na disconnect along even more na ra lok na ra nyiet. But mi ruac na and then bi na ru nhɔk. Thil nhɔk la be ko ci na ruac. Community mi ruacɛ ya cɛ luc cɛ ku gɔakɛ la video. Community mi ruacɛ ni ciaŋ bi nhök bɛ ben. Gɔaa ni wä bi na rɔ nhɔk. Kä gɔaa ni wä bi na ruac ku bi nhök kulɛ ben. So min ca lat kä Wulaŋ. Nyuri kɛn gaat ji̱ Kɛny. Ti lo̱k ro̱diɛn kä politic cikɛ ben dew ni wi̱c cikɛ bi ruac kɛn kɛ dit. Ku bi na tekɛ mal bä na rɔ nhɔk ban tekɛ peace. Kun kulɛ jiɛk thin. Ko mac wi̱i̱n jɛn kam Nuɛri kɛ ro̱diɛn thil na ci kɔn yieth kɔn tɛɛr ni kɔl ko yɛ ci kɔn nɛk. Kul yieth kɔn kɛ ro̱dan. Mi ci nɛ ko realize ko nɛ gɔaa ni wä bi cieŋ tekɛ mal. Kun kul jiɛk thin cɛ jiɛk gɔaa lɔ. So ŋa̱cnɛ mɛn dee kɔn mat. Cuanɛ tekɛ kɛ hatred kam ni kɔn ko ci kɔn political nhiam loŋ. In kul na la da̱a̱k ko mi luk duɔɔr loŋ kɛ rɔ ci tekɛ hatred kɛ raan kä ti kui̱ mi. La bum a loŋ ko bi mi gɔaa bɛ bi produce kɛ rɛy kɛ wi̱du bɛ la bi duɔɔr gɔaa. Ci duɔɔr mi gɔaa ci jala di. La ti kɛ too much hatred. Ala wa tu wet ama mɔ. So politic kɛ meaning de thilɛ gua̱n tɛɛr amɛni ciaŋ kɛl kä thilɛ mɛth amɛni ciaŋ kɛl amɛ nyan nyan. La mɛni naath kä mɛ nhɔk i̱ bi mat kɛ ram mi ko nhɔk jɛ bɔn ɛmɔ bia cu mat. Ɛ jɛn kul ku yɛn kuäär support kiɛ politician. Cia nhɔk ni jal jal kɛ jɛ kä cia nhɔk ruac ruac kɛ jɛ. Nhɔk yɛn min thap jɛ kɛ yɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Objective ɛn dɔ̱ŋ ciɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Ku nhɔk kɛ jɛ kä nhɔk yɛn cia kul mat. Ɛ jɛn ku yɛ lɛ connect. Point ci yɛn ku yɛ connect la kuäär mɔ kiɛ politician mɔ. Mɛ diɛn kä duɔ̱ɔ̱r mɛ nhɔkɛ. Nhɔk jɛ bɔ. A jɛn cia kulɛ rom. Ci ma mɛn mun a mɛ diɛn a wi̱c Nuɛr wun a ma yiër. Nɛ ilɛ lo̱k rot yɛn ni kɛn ti nyieny bikɛ ɛn bikɛ yiër, bikɛ yiër bikɛ ni ma yiër kɛl ɔ. A cäŋ cia mɛy kɛ go̱l kɛl ɛn bi am ti kui̱ bi am kɛ lɛ tekɛ south of the river. Am kɛ lɛ tekɛ north of the river. Then cia wä mat ŋu ci yiër yɛ wä mat. Yiër cɛ wä mat kɛ ɣöö raan go̱o̱rɛ rɛy yiër mɔ. A jɛn a thiɛm thiɛm go̱o̱r kɔn a wur nɛ. Ɛn wee mi ci Nuääri ben kua kɛl ku nɛ bi na dhil ruac. Bi na tekɛ mal. Ca bi kɛ cäŋ kɛl at once. La take a time, la take a process. Bi na wä kä level 1, level 2, level 3, 4 and 5, even more. Ca ŋäc, ca dee expect kɛ cäŋ meth bi gɔaa kɛ na bi na ben kua kɛl. It's a long process. Ko tëëk ti lo̱c ni nath. Ɛŋu bikɛ ja thukɔ? Ɛ ɣöö ruac na kam ni kiɛn. Okay. So mi guic jɛ ci di thok kɛnɛ Riek Machar kɛnɛ Salva Kiir kɛ ŋa̱n dee nak nath. Ci kɛnɛ tuɔk ko̱r kɛ 2013. Ci Salva Kiir la Riek Machar jɛ kulä. And then mëë ci IGAD involve kɛ bik tekɛ peace. Ci jɛn tekɛ riɛk kä Juba mɔ. Ɛŋu kɛn wä duany mac? Ɛŋu kɔn lun kam dan? Ala wä mi ci ji̱n ji̱ ram ku mal support ɔ mal te Salva Kiir thin kɛ Riek Machar. Min bi understand. Ɛn ram ku mal support. Cɛ mean ɣöö tëë ci cɛ alat kam ni nath kɛ rɔ bak alat. It mean a new beginning. So mi ci riɛŋ nɛn kä Jubɛ ken nyieny jɛ kiɛn duany mac ɛn ci mal support. Ɛ jɛn the same thing jɛn wal kɔn tëë kɔn kiɛ all the politician kɔn mi jäl kä kan ni kɔn. Bi dhi mi jäl kɛ bi support. Mi la look mi tëë mi dee na näk la ni plan ku ban bi na näk. Ɛ jɛn la look. Wuni madan kɔn Nuääri yɛn ku la buɔ̱mdan. Mu kɔn mu kɔr mat. And then bi kɔr mat kä community kä bi kɔr mat kä politic. Min go̱o̱r kɔn banɛ jek. Cɛ gua̱a̱ bɛr cɛ bi naŋ. But mu kɔr kuc la wä tɛr ni ca go̱o̱r ci na rɛy kɛ ni ci na kɔk. We don't need those people. Kä politic. Ca i̱ bi guic ji̱n politician ba i̱ guic la wä ti wi̱i̱ dɔ̱diɛn. Politician cɛ duɔr ŋuɔk wɛ na cɛn bi päl mi ji̱n politician. La ja la di kɛ la jɔk kɛ politic ko mi nyan nyan you don't even know. Mi wi̱i̱ nɔ kän mɛ. And then mi kulɛ look dɔŋ jɛn bi gua run. Jɛn kulɛ kui̱ politician ruacɛ nɛnɛ ruacɛ kɛ gek ruacɛ kɛ ruac mi ca guacɛ cuɔ̱ŋ thin ca ŋäc kä ca kuäthɛ politician ca kuäthɛ cɛ na kuäthɛ ko ram bi kuäthɛ ɔ dɔŋ tɛm bi kɛ mat run bi nyur gua kɛl. You need to be very careful. Cu ŋut kɛ 2014 ni dan yieth nath jɛn wi̱i̱ nɛn in ŋuan ku bi na loc ko̱r. Ɛn bi na yieth nɛ Nuɛri kɔn ti tekɛ Salva Kiir cakɔ go̱o̱r no. Mɛ dee kɔn ɛ politic. Ŋäc kɔn mɛ dee kɔn. Huh? We knew it. So I think diɛ jɛ kɔn ji̱ keny. Te ni tuɔk dhɔran kɛ youth mal ɛn ran kɛ kɔn go̱rɛ derɛ kɛ support. Ku kɛ kɔn kɛ rodan. Mu kɔ ruac. And then banɛ shoot, banɛ problem, banɛ kɔn identify. Mu kɔn identify bi kɔn choose ni mi gɔaa mi kɔn unite. Politician ki ram mi dɔŋ ruac kɛ politics ni ciaŋ ca ruac ku ne bi na daak ɛlɔŋ. Kiɛ bɛ duɔ lar kä cɛn bɛ pɛl. Kiɛ bɛ lar cɛn mal go̱r. Kam dan go̱r. Bɛ dhi ruac ni ciaŋ kɛ go̱r mal. Kam dan go̱r. Kɔn ni la ruac teni ku ne we don't like the system. Yeah, system ci ne yɛ go̱r. Nɛ mɛ national politic system under Salva Kiir ci ne yɛ go̱r. We don't like it. Cɛ kɔn dee unite. But kam dan koro Nuɛri ni kui̱c mi cɛn kɛ ben ka criticize. Ban jɛ ben ko right now la ga Nuɛri thilɛ problem kɛ. Di ne nyur kɛɛl mi thieŋ nɛy. Di ne jal kɛɛl. Di ne tok dol kɛɛl. Ko kɛ Nuɛri cit kɛ kɔn ji̱ cieŋ. Mi wee ben kɛ politic min lat kɛn kɛ politic cɛn a gɔr. So sometime ŋot kɔn kɛɛl an Nuɛri tham ca ni kick out kɛ bɛ buɔm ko ba ran kick out. Guɔ la ran kick out thin la ŋot a kɛn kɔn cop thin right now. And then bi change bɛ ben kɛ mi wi̱i̱ ŋot kä mi la di mi jiɛɛk mi yɛ Nuɛri kɛ gua̱a̱th bä ben i̱ cäŋ kɛɛl jɛn bi na kulɛ kuec ɛ nɛ ram mɛ naŋ na di ki mi la dɛ ɣöö di. At this time Nuɛri go̱o̱r kɛ ro̱diɛn ku mɛn näk kɔn ɛ ta̱a̱dan gööli. Kä ta̱a̱dan gööli ŋu ɛ thurwac. Kɛ nɛy ti nhiam mi cikɛ ruac ɛ la guic kɛn kuaŋ tuul wal kuur ni bikɛ rɔ näk. And then ɛ jɛn ku kɔl ɛ moc kɛ division. So mi tɔt la ja look too much. Sometime mi ci duɔɔr tuɔɔk like this. Guani bi na rin pɛl piny ku ba lat kɛ wee mi kɔc kɔc. Ca bä lat kɛ wec köör. Kɛ köör puɔ̱nydɛ ŋäc kɔn gua̱c kɔn naŋ thi̱n. Kɛ ɣöö kɛnɛ ni ŋuan kiɛ kɔn bä ci kɔn traumatized. That is the issue. Mi guic social media right now ci pay attention. Bi jek ci ni ŋuan ti traumatized. Bi guic piny rolan kɛ ta̱a̱ lät kɛn piny gua̱th mi. Ti guic ci ni ŋuan ti traumatized. So ti kɔn kɛ lat issue ti bi kɔn very, very careful. Ɛ cäŋ ci ran ɔɔp kä social media ruac ɛnɛnɛ, ruac ɛnɛnɛ. Ɛ cɛ guic ruac dɔ̱diɛn. My friend, min bi understand, keep ŋa̱cni ciaŋ, keep in mind. Ci kɔn traumatized. Ruacni lat kɔn kɛn diaal 80% of them, we don't even understand them. And we don't even know why we say them. 'Cause we don't know. Mi jiɛk yɛ mi gɔc ci kɔn a ŋäc. Because ci kɔn traumatized. So go̱r kɔn bi na ben kɛ piny, bi na rɛ pal piny. Ci nan go̱r kɔn kɛ bi kɔn duɔl, kɛ rɔ dan bi kɔn nhɔk. Cɛ jiɛk. Mɛ la go̱r kɛ bi na mat kɛ jɛ. Mɛ la wuɔc kɛ. Mi ti kɛ thok mi jiɛk la na dhɛ kuoth ji̱n ciek ji̱n wut. Language ni kum mi ni kɛ guic. Ci how long ci ruac kä media ku la kuoth naath. Tëëkɛ mi ci achieve thi̱n cäŋ kɛ kɛl. Nothing. Kä mat ca bee kɛ kuëth. Mat bee kɛ ci rɔ pal piny. Cäŋ kɛ ilɛ ti mi jiɛk. Bi guic ci rɔ mi kɛn ilɛ ti mi jiɛk. Bi ram ilɛ ti mi jiɛk bɛ cu, bɛ rɔ cu pal piny bɛ cu, bɛ sor mal lar. A jɛn wee bek mal. Mal cɛ bek. Kun ɛnɛ ci dut ci päl kamdun yɛn Nuääri, kamdan kɔn Nuääri, ki kamdun yɛn ŋak. I̱ cɛn ɛ bɛ päl. No. Kɔn kärɔ ci kɔn lar ci kɛn ɛ ram ca päl ci nɛ go̱r. Ci kɔn ti jiɛk lät kamni kɔn, kɔn diaal. Ɛ time kun ɛnɛ bi ji̱ Keny bi rɔ jäl, bi Lɔw bi rɔ jäl, ji̱ Pangak bi rɔ jäl, ji̱ Kuecieŋ diaal, thuk dut kɛ naŋ bärɔw bi rɔ jäl, bikɛ tekɛ mal. So kɔn i̱ diaal tekɛ media mi la show lɛli. My friend, gua ni bi la ni show mi gua mi tekɛ luth. Mi ciɛ jek bi rɛc kɛ rɔɔdu kä social media. Bi cu ŋa̱c ma thiec wek mi la di mɔ cɛ pek ji̱. Ba liŋ ni diaal ŋa̱c kɛ thoŋ nath. Cäŋ cikɛ Nuääri. So mi ɛ message mi ben bi deliver kɛ way mi gua mi bi na nööŋ gua kɛl. Ba i̱ cu nɔk kɛ jɛ. But mi ɛ message mi bi naŋ kɛ way mi bi na da̱a̱k kɛ nuuri nɛ bi i̱ dhɔl kɛ jɛ bɔ. And then ci rɔɔdu mɔ kɛ problem. So media, whether cukɛ ni CNN kiɛ BBC, Asian media. Now ti ni mɛ ta̱a̱ kä Naath News Network ɛ media. Mi ruac kɛ ruac run bä media. Ma thiec lat di mi lat di ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. Ci lɛ ni rɔɔdu. Lɛ ni ŋäc kɛ thok Nuääri. Lat di diɛn kui̱ thok Nuääri bä thiec ram mɔ lat nuŋu. Sometimes di topic di gɔr kɛ thok English. Dɔŋ di mi ci mi lat di mɔ dɔŋ a jɛn ku relate kɛ topic. A di ba ran wä thiec di ram mɔ cɛ wee di kiɛ lat nuŋu. Ba wä la ram mi kɛ language mi ram ŋäc thok mɔ. Guan wä bi kɔn very, very careful. Kam dan kor kɔn Nuääri go̱o̱r kɔn jɛ. So ɛ time ko bi na ru reduce mi cɛ ben mi ca Nuääri nɛn tekɛ peace kam ni kɛn. Cɛ jiɛk. We are at war kɛ regime, ŋäc kɔn 100%. Ŋäc kɔn ma lat kɛ regime kɛ piny, we knew that. But mi ji̱n politician mi la ŋäc politic. Wee lat kɛ ŋɔani. Ruacni kɛ ruac politic. Ruacni la politician kɛ wee lat kɛ ŋɔa kɛ politic. Okay? So politician mi la ra pɛlɛ piny. Bɛ na la ŋɔa kɛ nɛmɛ kɛ wee ya ŋɔa kɛ nam jɛ mɔ. Cia go̱r bi kac nhial kɛ nhiam. You have to be very normal, very normalized. La mi kɔc kɔc. Cia guec. Cia jɛ jiɛk. Ŋäc jɛ jiɛk, but bɛ ti diɛ ŋa̱c ji̱n. All right. So gat col mi tiek mi di lar kut, ci kɔn bi jɛny. Jɛn ɛn dɔŋ tɔr dɔŋ mɛ thecɛn lat kɔn ci banɛ lɛl in short today. 1 hour ta ci kɔ thuŋ 2 hour. Your final word. Mi liŋ yɛ. Ya, liŋ a ji̱ lɔŋ. Okay. Gua. Ɛn nak ruany di ŋa̱t ɔ. Kɛ kɔn mi go̱o̱r kɔn ɛn kɛ paam mɛ. A wee den rɔɔdan liŋ. Kɔn ji̱ käny. Kä ban rɔɔdan kul liŋ di, ban rɔɔdan liŋ thil a ji̱, kiɛ ban rɔɔdan liŋ thil a ɣöö. Kɛ ɣöö kɔn ji̱ käny kɛ kɔn ji̱ dhɔaar ɛmɔ. Mi wä kɔn wä ka̱n ni nyir ban rɔɔdan liŋ di. Ji̱n Ga̱a̱c Bol mi ci kual mëë thaar. Kä cɛ bäŋ kual walɛ tëë cuer mi dee cuɛ dɔ. Ti jiäk ti ca lat ɛ gat ti te rɛc kɛ ti jiäk ca nɔ bä lat raar. Ɛŋa di̱n ɛ bɛl lɔn tɛm. Ti nɛ kɔn ti ca näk jɛ ni kac kɛ kɔn raar kɛ kɔn ni ca nɛ kɔn ca kɛ yak. Mɛ canɛ lɛ ben te yɛ bä kɔn kä rɔɔdan, canɛ rɔɔdan bɛ näk kɔn kä rɔɔdan. Ɛŋa bi kɔn bi yak kä dɔr. Ɣän jiäk ɛ bä ciek mëë jiäk ëë ca lät kä kɔn mëëdan. Kɔn nyuɔ̱th ɛn a ɣöö ŋäc kɔn ŋɔak. Ɛ jɛn banɛ kumɛ kulɛ luäŋ kä köö banɛ correct. I̱ kumɛ i̱ milɛ na näk. Kä ci kɔn rɔɔdan bi bɛ näk dɔr. Ci kɔn nɛy kɔ̱kiɛn bi bɛ näk dɔr. Kä ci kɔn ŋɔak bi bɛ kual dɔr. An täämɛ la i̱ cua jiök ëë ci tekɛ position mi tɔt bi cu ben. Cɛŋ ni na jiäk kɛ jɛ bi kula kuäär banɛ kulɛ ri̱t di ɛn kumɛ. Ɛn kɛ ŋäcdä ɛ ɣän ni ci lam böth. Tɛ na cɔal kä Wulaŋ. Cɛ mi gɔaa lat. Mi ci gat ɣöth mac na cɔal kä Wulaŋ bä kɛɛl kɛ nɛ lam böth cikɛ mi gɔaa lat dhɔriɛn. I̱ run dɔ̱ŋ dee kɛ ben kä Nathɛr dee kɛ na ben nyɔk jiök i̱ kɔn i̱ liɛŋ ni rɔɔdan gat i̱ Wulaŋ kɛ gat i̱ Nathɛr mi tëë li kam nikiɛn a kɛ liŋ rɔɔdiɛn. Bikɛ jiɛn nyɔk bikɛ wä kä mac wut kɛnɛ luŋ i̱ cuk bikɛ wä kä gat i̱ luŋ i̱ cuk yɛn ɛ ji̱ mac wut liɛŋ rɔɔdun. Bi muɔlä bikɛ gaa jaakɛ nɛ gaa jiök nyɔk cɔl gua̱a̱kɛl liɛŋ nɛ rɔɔdan. Ɛŋu jiäk thi̱n ɔ? Ɛ ɣöö liŋ na rɔɔdiɛn jiäk. Kä ɛ ɣän i̱ gɔaa rɛw rɔ mi dɔ̱diɛn. A ɣöö kuanɛ gaat kɔn tëë ci mal naŋ piny. Nyuɔ̱thɛ kɛ ɣöö cikɛ mi gɔaa la. Kɛ ɣöö bikɛ rɔɔdiɛn com bikɛ dɔ̱diɛn nyɔk mi lät kɛn. Ci raan mi kin duɔl lat kä ci raan dɔ̱diɛn duɔl lat, ram mi ci duɔl lat ɛ jiökni ci mi gɔaa lat bɛ rɔɔdɛ kul com. Gaat kɔn ɛn tämɔ la kɛn wä Canada kä bɔk kä state ni kɔn ti gööl. Thilɛ nɛy ti di̱t mɛ ro̱c kɔn kɛɛl kɛ ba kä lat ɣöö ba lät yɛn ɛmɛ mi gɔaa. Yɛ mɛ lät yɛn ɛ jiök ɛn ɛmɛnɛ. Mi tëë mi jiääk mi te thi̱n bä bi kɛn liŋ bakɛ jiön ɛmɛ jiäk ɛ palɛ mi gɔaa jɛn ɛn nyuakɛ jɛ kɛ mi kɛn jɛn. Mi jiäk thi̱n. Kä ɣän latdɛ ca latdɛ Lamboth ɔ, Peter Lamboth kɛnɛ James Gatwec Mai gɔaa. A ɣän dee lat bä a kuäär ni Dakwɛl kɛ ɣöö ɛ chairman duŋ Jikäny community. Mi cɔɔl ɔ kɔn wëë kɔn ciöl duɔl in wi̱c ɛmɛ kiɛ lar ɛ wëë wä piny guɛcɛ dee gɔaa lɔŋ mi lätdɛ jɛ nɔn ji̱n rɔɔdan liŋ. Kɛ ɣöö tëë te lo̱cni kɔn kä lo̱k kɔn kɛ banɛ kɛ päl kɛ ruac, banɛ kɛ päl kɛ ɣöö canɛ rɔɔdan jiök ɛn ɣöö wuni wanɛ kä mi gɔaa. Mɛ la wa bi na wä kä election nɔn tɛmɛ Ga̱a̱c Bol mɛ guic jiɛ ŋɔ. Te kɔn kɛ ram mi dee pa̱a̱th go̱o̱r nɛy diaal canɛ kɛ kueth. Gat in te rɛc canɛ kɛ lat jɔɔr kä gat in te dɔɔr canɛ kɛ lat jɔɔr kɔn Nuääri kä kɔn go̱o̱r kɔn kuäär ɛ kuäär mi go̱o̱r kɔn mɔ. Nɛy ti ci jäl kɛɛl ɛ kɛn kuäärä jɛ. Thilɛ. Kuël ciɛ canɛ yɔ̱ŋ kiɛ cärɛ mi lät kɔn ɛ ŋäc kɔn. Kä lɛ kɔn ruac i̱ go̱o̱r kɔn kumɛ dee kɔn kumɛ ruac. Kumɛ dee kɔn ruac kɛ ɣöö lat ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ mi ka̱n ga̱a̱c bol ɛmɔ mi ka̱n ɛ näk. I̱ ci kumɛ cɛ bi cop. Ɛ ɣän ni kɔn canɛ bath kɔn gaat luɔ̱cnɛ jɔk gaat canɛ cuoth kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiɛk duɔ̱ɔ̱p mi nyir kɔrɔɔdan. Yep. Ni ruac in lat kɛ pastor kɔn lueek kuthni ni kɔn iliŋɛ. Banɛ kulɛ bɛl i̱ pastor kiɛ banɛ bɛl i̱ rɔɔdan go̱o̱c ci kɔn ruac Kuɔth liŋ. Kɛ ɣöö wa mɔ na wä li̱w cäŋ kɛl ba na wä luk ɛ Kuɔth. Banɛ wä lan ni ɣöö ruac Kuɔth i̱ ka̱n lan nɛy ɛ pastor kɔ kiɛ banɛ wä lan ni ɣöö ci nɛy liŋ ɣöö te nɛy lɛn luk kɔ kiɛ. Wa na luk. Guɛy jɛ kɔn ti lɛt kɔn kɛ ti canɛ bath. Mi bath kɔn rɔɔdan kɔn kɔrɔ canɛ bath. Kä mi tëëkɛ ram mi ci kɔn ka̱m influence mi jiääk. Ɛ ci majority ruacdɛ liŋ ram mi mɔ. Wuni kɛ kuanɛ pɛl. Ŋa̱cnɛ jɛ ram mɔ ɛ kɔn bath lo̱cnɛ kä ciaŋ Nuääri mi wen kä. Mëë lɛ kɔn ɛ ruac i̱ Nuäärä mɛ i̱ ɛ dämandan cäŋ ben i̱ kui̱ cieŋ nhɔk kɔn. Luɔcnɛ kä jɛ nhök kɛ jɛn banɛ rɔɔdan liŋ. Lakin min dɔ̱diɛn in dee nyɔk mi la̱rä kɔn Nuääri tin kɔ̱kiɛn. Dämuɔɔr mi tëë kä siasa cua bi̱i̱ bi dämuɔɔr ben defend ni nɛnɛ. Ti mëë ca lar i̱ ŋak i̱ cɛ nɛmɛ lɛl mi tëë mi cɛ dui̱r ma bi ni a wä. Kɔn nɛy ti dɔɔr in täämɛ tëë nɛy di kän raan kɛk mat kɛk nikɛ kä kɛ kuäär. Kä kɛ pa̱a̱t ni täämɛ. Ya ka kueth kɛ ni ciaŋ kä ci kɔn gɔkɔ. Cikɛ nɛɛk kɔ. Mäni ram mi la war ɣɔn bä palä jɛ. Cäŋ ca ŋa̱c inɛnɛ i̱ thilɛ nɛy ti ɣɔɔrɛ ti gaŋ ba päl. Cu min cak yɛn ŋot gaŋ yɛn ɛ. Nuɛɛr lo̱k ɛ ram mi la Nuɛɛr cäŋ ci ŋɛth ni mëë kɔn dhi tɛm mi ca ŋɛth mi ca kɛɛr piny mi ca bɛl ɛ ŋɛth ŋɔ baŋ la ya bal kɛ. Mi gaŋ i̱ baŋ la na wä thi̱n la ja lat kɛ jiɛk kɛ ɣöö mi go̱o̱r ni ma lɛl mi ba i̱ jiök bi cu lɛl. Kä ɛ ɣän ɛ peace ɛ lat kɛ mɔ gaat kɔn ca support gɔaa mi kɛn ɛ naŋ ɛ Nasir. Kä peace ɛ ca nyɔk ɛ naŋ kä Wulaŋ ɛ bä gɔaa bä guɛy jɛ ɛ kɛl mi gɔaa bä kä tin gɔw. Kä peace ɛ wa ba naŋ kä may wut ɛ bä kuayɛ support gɔaa bä ɛ ɣöö dee lat. Mi tëëkɛ peace mi dɔ̱diɛn ba lat bä kɛ pay bäkɛl. In ci lar mi naan ca liŋ dee lat kä Nebraska. Gɔaa bä banɛ wä thi̱n. An ni jɛn in dee lar nɔmɔ. Ɛn manɛ niɛŋ mal. Yeah. Mi ti jɔk kɛ. Thilɛ jɛ, yeah. Yeah, banɛ niɛn ko tam bɛ gɛŋ yɔ. Banɛ niɛn. Ko banɛ luiŋ cieŋ dɔ̱diɛn. Hopefully by tomorrow. Dɔŋ ŋuɛn jɛn. Ko cieŋ bɛ lɛt kɛ Monday. Cɛ gɔaa loŋ Gatcol, thank you very much ko ci ben tonight. Nɛ mɛ dee clarify kä naath ku kɔn ga nuɔ̱t in tekä social media sometime cɛ go̱r bi na traumatize. Banɛ ciɛn niɛk. Mi ŋi̱c i̱ politic nyan nyan ci ra thuk kɛ. Ni wi̱c mëë dan ciɛ ŋak kä ra näk bikɛ riaam bikɛ yiëth ko̱r muni. Tam ci kɔn jäl kɛɛl wi̱c kä rɛɛk ɛ ta̱a̱ mɛn wec ci na jäl kɛɛl. Kɛ nɛy diaal wä lɛk tɔ̱ ni kam ni kɔn kä ro̱dan. Ɛ ciɛ ŋak. Ɛ näk nɛn mɛ thaar kä ta̱a̱ ca mal lath. Gɔaa in bi na tekɛ mal bä. And then mi jäl nɛ kɔn in politician in moc kɔn riɛk la wä jäl kɛ kɛɛl kɛ kɛn thuɔk gaat kɛl kɛɛl tɔ̱ni. Ɛ jäl kɛɛl, ca nɛn kä Wulaŋ, ca nɛn Nathir, dɔ̱ŋ ba nɛn kä Maiwut thaar. Kiɛ ci kɔn nɛn rɛy lɔɔkä, ci lɔɔk bi ben gua̱a̱ kɛɛl. Wänɛ kä ci Fangak, kä ci kɛ ben gua̱a̱ kɛɛl, wänɛ kä Bentiu jäl kɛ kɛɛl gua̱a̱ kɛɛl. Ŋu kɔn, ci yɛn go̱r kɔn ɛ? A yɛn kɔn go̱r. That's what we need. Mal a process. Ca bek a one day. La ja tuɔk ɛ yɛth. Bi lɔc na jiɛɛk. Bɛ bi na lɔc in pal piny. Ku mi gɔaa ca bi kɛ first time la ti kɛ step ni ti nyuɔn. Ŋäc kɔn politics la ti kä South Sudan. But lam ni ciɛ nan niɛk. Ku mu kɔn nyiŋ politics la nyiŋ cieŋ. And then bi nyiŋ kɔn bikɛ jiɛɛk. Thuk duël diaal tin la gui̱i̱t nɔ tekɛ kɛɛl. Kɛn la pal kɛ ni ŋuak ko ca guɔ̱t ni kɛ la. Mi ruac na la cieŋ. La nyiŋ cieŋ. La ka niɛk kɛ. Ba ca bi politicize. Amɛni kɛn ɛ guic kɔn a dɔŋ kɛ tekɛ politic. La jiök ni kɛ ciaŋ luth kɛ cuarɛ meeting kun cua kɛ politicize. Lat kɛ la nyiŋ nuɔri. Ala nyiŋ ji̱ keny köp na jal kɛɛl. Cua kɛ politicize. Ŋäc kɔn kɛ election kä South Sudan ci impossible ci ba happen. Thil election ba lat. Ŋa bi campaign kɛn idial guru kuäär. Guic Salva Kiir bɛ ben campaign, bɛ ben Nathir bɛ ben campaign then. Do you think bɛ ben? Bɛ ben, bɛ wä kɛ ma wuni kɛ border jɛ bɛ kuɛ campaign nɛ go̱o̱r rɔ kuanyɛ la kuäär. Bɛ wä kɛ yuni mi ɛn kuanyɛ ɛn go̱o̱rɛ bɛ ben kuäär nyɔk. Bɛ ben. Kɛnɛ Riek Machar bikɛ jal nɛ diaal ali kɛ Taban bikɛ jal. Thilɛ jɛ ɛ kacɛ nɔ ŋäc kɔn mɛ lɛt kɛnɛ, we knew it. But nɛŋ ni cieŋ ku mi ci na nɛŋ ni cieŋ wi̱c mi nɛŋ na rɔ thi̱n. Ci simple thing ku wei mi dɔŋ bi na ben gua̱a̱ kɛɛl bi na rɔ nhɔk. It take time, a process. Cu expect 100% ku bi na ben gua̱a̱ kɛɛl 100%. Tëëkɛ ti yath yath. And then ku lat kɛ kɛ mɛth bi yath yath bɛ ŋuam bi kɛn ti puɔth puɔth. It take time. Bika pɛth, bika run. So mal ca expect one day. Mi ci duɔn nɛn kɛ first time yɛl kɛ na a process. We don't know bɛ wä jiɛk bɛ wä gɔaa. And then canɛ thopon yɛ kɔn gan wɛr kɔ ban tekɛ peace kam ni kɔn. So ci lɔc tɛth Bol Cɔl Lual. Mɛn ni dial kui̱ tɔni. Alo bɛ kɔn tekɛ mal. Alo ban la jiɛk kɛ cäŋ rɔ̱diɛn kɛ run dɔŋ ba good time mi bɛ luny jɔk run kɛ thiaŋ kɛ cɛn bɛ lɛt kɛ Monday. I think it will be okay. So kɛ cɛn bɛ lɛt kɛ Monday run ba good talk, but bɛ kɔn te good time kɛ Sunday evening. Ya bɛ tekɛ, no, bɛ tekɛ topic rɔ̱diɛn kɛ rat rɔ̱diɛn. Ya tekɛ ram bi ni tekɛ topic but bi ben bä. Takɛ topic, ya, takɛ cu run kɛ thiaŋ. So cɛ gɔaa. Lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kuc ben. Wa, thank you. Bä ben run mi wa ɛ wɛl ni. Ɛ jɛn ɔ. Cɛ gɔaa. Thank you. Good night. Good night, good night. So thank you, Gatchol. Yeah, anyway, ci ben guath ku ba cu ba gɛk, te lɔc mi di̱i̱t lɔŋ yɛn i̱ diaal ci ben tɔni mi lat kɛ thiani. Ala wut ni ji̱n mi wur kɔran, ti mi wur kɔr. Yɛn bä mi wur yɛn kɔr nath, ti mi wur kɔrun. Mi go̱o̱r ci duɔ mi wur kɔrun. Mi luk raan nɔ, ku naŋ kɛ piny bi lat bi kul moc kɛ bec bec. Lɛ ni jɛ bɛ cu ŋa̱c. Ɛ lɛ wä thim lɛ wur kɔɔr. Ban lɛ di ŋɔak piny. Lɛ di jiɛk piny ti la wur kɔɔr. So min di tuɔɔk Sudan. Rik diaal kɛ lɛ di kɔn ti kɛ pɛn wi̱i̱diɛn. Ŋa̱r mɛ ji̱ kɛn wi̱i̱d ti jɛn ɛ thuk ji̱ Darfur. Ala ɛmɛ ti jɛn ɛ thuk na jɛn am ja kam power women jɛ mɔ jɛ mɛc diaal mɔ jɛ nɛk na. And then tamɛ ti jɛ ti kɛn wi̱i̱d riɛk tamɛ jɛn lɛn wä bɛ kɛ gat wä run. Ala ka every corner kä Sudan they just look ni mi cɔli whole regime ci kɛn a gɔr and then kɛn ɛ time for change. And then kɛn ɛ dee ku ŋiɛc jɛ mi gɔr jɛ ni ci kɛn ŋiɛc kɛ problem. All right. Kɛ wur kɔn ɛn kɛn kɛ wur kɛ kui̱ Darfur ji̱ South Sudan kɛ bikɛ gar ma use kɛ piny ciɛ ji̱ kɛn ŋäc. Right now cɛ duɔr cɛ rɔ riɛt kɛ. Okay. So ban rɔ kɛ kui̱ banɛ car kui̱ nɛn kɔn banɛ nɛ kɔn luɔk tin te kɛ Sudan. Kɛ wee mi ci ran mi ca ji̱ thiec. Ɛ lɔ ci ran ben kä ji̱ kɛ go̱r luɔk moc ɛ kat kiɛ cɛ wek moc ɛ kɛ yow jɛ ŋä 20. Thim cam nɛ kä tëëkɛ wee mi dee yow jakä jɛ. You have to do it. Cɛ lɛ go̱r Nuer community bi na ba yow dul ba yow big number. $20 mi ci jak rɔŋ kɛ $50 kɛ yow ŋuɔn guɔth mi. If there is a way out ku ba yow jakä Sudan. So please deni jɛ lɔ kam yiram mɔ. Ku jɛn go̱r ku ba liŋ ni diaal ku bi kɔr cu kuɛl. Dɔŋ bi ram mi jak yow ba ŋak jak yow nɔ ci kɔn ku thuŋ luɔk kɛ jɛn wee ra luɔk na. Cɛ lɛ go̱r ba yow lɛ contribute ba na ba yow thol nɔ. Ala kam du kärɔa bi ram mɔ yɔn yɛ kɛ. And then mi ci thiec mɔ yɛ kɛ yow. A yɛn the only way mi ti kɛ way out dɔ̱diɛn mi guic bi na survive kɛ bikɛ jiɛn kɛ Khartoum. Bikɛ ben kä South Sudan kɛ somewhere we have to do so. Kɛ nɛ jɛn kual kɛ. Kɛ kui̱ kɛ nɔmɔ ci lɔ tɛth cɛn bɛ jɛny time kɛ nɛ bi na tɔc kɛ ca wɛ. Cɛ ku thok 2 hour and 4 minutes. So yɛn ɛ diaal ya tekɛ mal. Banɛ jɛ kɛ run for sure bä tekɛ show irun. Ɛn good night. Yɛn Nuɛri, aŋɔ mɛ thuk kɔn kualɛ nyuur kɛ carɛ. Ku support. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk kɔn lɛm lɛm. Jɛn ŋu mɛ thuk dur lɛm lɛm. Na duɔr tuɔɔk baŋ mɛ dhɛn dur mɛ cuan. Idara guami kɔn cuŋ jɔw kɛl. Dɛn Nuɛr guami cɔl rɔy Nuɛr kɛl. Dɛ kualɛ jiɛk ti dɛ lɛ rɔl kaw cɔŋ. Dɛ Nuɛr guami kualɛ cur Nuɛr ŋuan. Dɛ kɔn gɔw mi cɔl kɔn Nuɛr kɛl. Lɛ duɔr a tuɔɔk bi ruani wä Nuɛr ŋuan. Bi duɔr ben la ruani kɔn Nuɛr ŋuan. Ca guic mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Ɛ ram mɛ nyur kɛ wa ram mɛ thil rɔɔdɛ. Bia jek mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Pɛl kɔn ɛlɔŋ lo̱w ɛ thilɛ duɔr mi leny kɔn. Idɛrɛ guami cɔl kɔn Nuɛr kɛl. Dɛn duɔr guami cɔl kɔn Nuɛr kɛl. Dɛ puɔlɛ ji̱ kɛ ti dɛ kɛ rɔlɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk kɔn lɛm lɛm. Jɛn ŋu mɛ thuk dur lɛm lɛm. Na duɔr a tuɔɔk baŋ mɛ dhɛn dur mi cuan. Idɛrɛ guami kɔn cuŋ jɔw kɛl. Dɛn Nuɛr guami cɔl rɔy Nuɛr kɛl. Dɛ kualɛ jiɛk ti dɛ kɛ rɔlɛ kap cuɔ̱ŋ. Dɛ Nuɛr guami. Banɛ nyur kɛ carɛ. Banɛn kɛn ŋuani diaal liw ni kɛn kam dɔri. Thil ma dɔdan lɛ jɛn ɛ thuk kɔn alɔŋ. La ci ci kɔn cɛ cäŋ ram mi lɛ ni thok. La kɔn a päl dɛ a bɛ cuɔ̱ŋ a dee.